se avião. E leo au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala. Ua e fausia ina ai lou fatusa. E leo au o se auro. Po se avião. E leo au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala. Ua e fausia ina ai lou fatusa. Manava tasi mai ai lou mamalu ia tagia ai lou paia ia te au. E ui lava lou palapala e le sui ai o au o lou fatusa. Oh. Ua mau palega gata. Ai le mafai ona ou faamatala. Au ai e au Ia, ia. Sei wha wha puri mai. E kalo kulo. E kalo kulo i kai. Whai loe sa kula i luka sei. Wha wha le whai sa o ka pau. Sa. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus. I thought I could control whatever life would throw my way. But this, I will admit, has brought me to my knees. I need you, Lord, and I'm not afraid. Alo atu ma le faaaloalo i le tatou mafutaga, tatou tuvai, Papa Pule, Sometimes it atuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea nonofo ai outou i le maota o lou tama, ana leai, ua ou alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Afai foi ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau, ou te talia outou faatasi ma au, ina ia i ai outou le mea o ita i ai lava au. O au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. O Ieova, o lou leoleo mamoe o ia, e leai se mea ou te mativa ai, na te ave au i le mea o i ai le vaomu'a, ou te taoto ai. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma au, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. E te laulau mai mea o i le laoai ma au, i luma o e ita mai ia te au, ma e faauina lou ulu i le suauu, ua taumasuasua lau ipu, ma e moni, mulimuli mai ia te au le agalelei, le alofa i aso uma o lou ola. Ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. Hallelujah, praise the Lord. Ia o e faanoanoa, ua e faamafanafanaina i latou. Amen. Praise the Lord. Lau susuga le taitai o le sauniga, o lea ua taunuu mai le sa o le fetalaiga ia Malaeponapona Fuetogi, ia ua ona sauniga faleaiga lenei afiafi i lou ava ma lou faaaloalo. Faafetai. Hallelujah, praise the Lord. Fai mai le Mataio e 5 lona fuaiupu e 4. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Praise the Lord. If your heart feels heavy, just know this, that you are not alone. You're not alone. God sees your pain and understands every part of it. Hallelujah. He brings peace. Pei ona fai mai le Salamo e 34 lona fuaiupu e 18. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Hallelujah. This is not just another service. It's a divine appointment with the King of Kings, and God's presence is here. So let's open our hearts, lift our voices, and be proud to encounter Him in spirit and in truth. Tatou vivi faatasi le Atua lenei afiafi. Ave faatasi le tatou viiga ma le faafetai le Atua lenei afiafi. Praise the Lord. Let us pray, Holy Spirit. We invite you to move in this place. Touch every heart, every family, and every life. Fill this place with your glory, your peace, and your power, Lord. We surrender control and say, Have your way, Lord. In Jesus' name, Amen. Nei afiafi tapena lo loto, tatou vivi faatasi le Atua lenei afiafi. Tatou ave faatasi le viiga ma le faafetai i le Atua lenei afiafi. Praise the Lord. Tapena lo viiga i le Atua lenei afiafi. Praise God, hallelujah. Viia oe le Atua. Yes, Lord, hallelujah. Viia, viia oe le Atua. Viia oe Tama. Yes, Lord, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Viia oe le Atua. Yes, Lord. E mamalu oe le Atua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Praise your name, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Viia oe le Atua. Yes. Avatu le matou viiga ma le faafetai ia te oe le Atua. Praise you, Lord. Yes, Jesus. Avatu toe pese mai ai, hallelujah. Avatu, avatu le matou viiga Tama. Ia lava oe le Atua. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Ia oe le Atua. Yes, Jesus. Tau ia te koe. Yes, Holy Spirit. Faafetai Agaga Paia le faafofoga mai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Don't let go of the presence of God. Don't let go of the presence of God. Hold on to Him. Hold on to His presence. Hallelujah. Aua nei motusia le lua mafutaga ma le Atua le le afiafi. Viia oe le Atua. Praise you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Viia oe. Yes, tautia oe le Atua. O paia ai le mea nei Tama. O faatasi mai. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Viia oe. Viia oe Tama. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pese mai ai, pese atu lau Atua lenei afiafi. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Pese atu ai lau Atua. Sii atu ai au lima. Avatu ai lau viiga ma le faafetai. Yes, Lord. Aua e tatau lava ia te ia le viiga. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your holy name, Jesus. Viia oe le Atua. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Praise you, Lord Jesus. Viia oe le Atua. E silisili lava oe le Atua. E leai se tusa ma oe le Atua. You deserve our praise, Lord. You deserve our praise, Lord. E viia, viia oe. E paia, e paia lava oe. Viia, viia oe. Thank you, Holy Spirit. Faafetai Agaga Paia lou mafuta mai lenei afiafi. Viia, viia oe. Hosanna, hallelujah, viia oe le Atua. Praise the holy name, Jesus. Praise the holy name, Jesus. Hallelujah, viia oe le Atua. E mamalu lava oe le Atua. We praise your holy name, Father God. Viia, viia lava oe. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. E tatau ma ona mea ia te oe le viiga. Viia, viia lava oe. Hallelujah, viia oe le Atua. We glorify your holy name, Jesus. Because we believe there is power in the holy name of Jesus. Viia oe le Atua. Thank you, Jesus. Faafetai Agaga Paia lou mafuta. Ua paia ma mamalu ai le mea nei, viia lava oe le Atua. Go into his presence and let his presence hold you. Yes, hallelujah. Viia oe le Atua. Fakafetai Agaga Paia. Yes, hallelujah. Viia oe le Atua. Praise your holy name. Thank you, Jesus. Thank you for your peace, Jesus. Thank you for your peace, Father God. Thank you for your healing. Thank you for Yes, Lord. Thank you for your healing, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Praise your holy name, Father. One more time, team. Hallelujah. Viia oe le Atua. Ua nei motusia le O lo mafuta mai pea le Agaga Paia le Atua. Viia lava oe. Thank you, Jesus. Praise you. Praise you, God. Hallelujah. Viia oe le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. Viia, viia oe le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E paia oe le Thank you, Holy Spirit. Silisili ese oe lo matou tamai. Viia, viia oe le Atua. E lava se tasi e tusa ma oe tamā. O le Atua oe o sa maota. Viia oe le mea oso ai le la seia oo i le mea goto ai. Thank you, Jesus. Faamamaluina lou suafa tamai lenei afiafi. Ua nei faaoe se tasi lou viiga. E atu le viiga ia te oe. Nei seia oo i le faaoe. Faafetai le Atua. Faafetai Tama. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Wonderful Jesus. Thank you, Holy Spirit. Faafetai Agaga Paia. Father, we thank you for meeting us here this afternoon. We thank you for your presence that brings freedom, hope, and new life, Lord. We ask, Lord, that you fill this place with your presence, Lord, your peace. Hallelujah, viia oe le Atua. Thank you, Jesus. Faafetai lou Agaga Paia Tamā le mafuta mai lenei afiafi. Thank you, Jesus. We ask, Father God, as we leave this place, go with us, cover our families, and guide our steps. Faatasi mai oe Tamā, le amataina, toe sauniga foi le Tamā pele ia failua lenei afiafi. O mea uma la matou faia lenei afiafi Tamā, ia i ai lau faauuga i Ia maualuga foi sau viiga. Praise the Lord. Ia mai mea uma matou te faia Tamā. Aemaise ia i ai pea lau faamafanafanaga i aiga galua Tamā. O manuia mai oe Tamā, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, lau aufaigaluega, faapea le aofia ua matou mafuta lenei afiafi. Amata mai lava se aupito matua, Seia oo lava se aupito itiiti. Let the fire of your Holy Spirit burn within us, Lord, so we can be a light everywhere we go, Lord. All the honor, all the praise, and the glory belongs to you alone, Father God. In the powerful name of Jesus Christ we pray. And everybody say, Amen. Viia le Atua. Ia, tumau atu pea i le Atua lona lava viiina, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou alaala mai lalo, faafetai. Ia, e muamua lava ona ofo alofa ma faatalofa atu le Taitai o le Sauniga, ia Senior Pastor Mose Fagota ma le faletua ia Fealofani Fagota, faapea susuga i faafeagaiga, nofo a faafeagaiga ma outou faletua, paia le aufaigaluega totofi a le Atua. Faatalofa atu foi le Afioga i le Faipule ia Tuia ma le faletua, uo ma e masani. Mafai ona tatou molimauina lenei aso ona o le Tama lenei. Ou te faatalofa atu ai ia te oe le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le tauatai, malo le onosai, malo le pale. Ae ne i tele naua se faamatalaga, talitonu ua oo tatou i le isi vaega o le tatou sauniga lenei afiafi. O le avanoa, e i ai le talitonuga ua tatou taulimaina uma le tatou polokalame, tatou polokalame, ia, aua foi lona faasologa foi le tatou polokalame lenei afiafi ma e la molimau, la tulai atu luga nei, ia, ae maua le avanoa o le fanau a le toeaina ia Malaepogapoga Fuetogi Failua, o le tou avanoa lenei mo tou molimau. Maua le avanoa, faafetai. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Ia e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua tatou fetau i luma o nuu alo atu ai nuu. Te faatalofa atu susu susuga faafeagaiga ma outou faletua. Le aufaigaluega a le Atua ma outou faletua. Ia aemaise le Ekalesia, aiga, po se uo ua e ua asiasi mai. Ia faatalofa atu. Ia e le umi sau faamatalaga a o le tama, tama alofa, tama saua a o le alofa. Ia o au e 18 au tausaga, o au le ui'i, e lua tolu matou, tele whanau toeaina. Ia, e pau na. I suafa Iesu, amen. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O le aso lenei na faia e le Atua tatou te olioli ma fiafia i ai. Ua e amuia e faanoanoa ua e faamafanafanaina i latou. Aua o lou ola ua ia Keriso lea, a o lou oti, o lou manuia lea. Aua e mai ia te ia, ua toe foi atu ia te ia, ia faamanuina le suafa o le Atua. Ia, masalo lenei avanoa o lea ua maea ona faatalofa ma faafeiloai foi le taitai o le sauniga i lenei taeao. Ae le tuua i lalo lenei afiafi, e fia faatalofa foi faafeiloai le aiga mai Kalaisitete. Ia, o le tasi o afafine o le toeaina, ia sa maua le vaitaimi o Elevisi le toeaina. Ia, mea lea lenei afiafi, ia, manatu o lea ua talagapausi le mafua nai lotoa. Ua paia fafo, ua paia fale, aua e paia le ona le aso. Mua ona faatalofa i matua faaleagaga, fetalaiga ia Failua, ia po o le fetalaiga ia Malaepogapoga. E le gata i lea, faatalofa i aufaigaluega totofi a le Atua ma nai outou faletua. Paia o le aufaigaluega, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso nei lava afiafi. Maualuga foi le faatalofa ua tatou feiloai ma le Tama a le Malo. Ia, a o le sao foi o lenei aiga, ia, le afioga ia Tuia ma le faletua, ia, ae a le paia maualuga o Samoa ua potopoto tatou te molimauina le aso fiafia o le fetalaiga ia Malaepogapoga. O le aso lenei e le o se aso faanoanoa, o le aso fiafia pei ona tatou maua ananafi. Leaga lea fai mai ia le tala a Paulo ia Filipi. Tusi lea a Paulo ia Filipi, e tusi o la e i ai Paulo i le falepuipui. O lo o ui Paulo i tiga ma faigata. Masalo foi lenei aso togiai ma le paia o le nofo i alo, a o i ai foi le fememeai o manatu ma lagona o lenei soifuaga. E fiafia e tau lenei afiafi e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua. Mai ia ia o ia e mulimuli, e muamua, e i ai lo tatou taumatau ma le agavale. Mea lea lenei afiafi e le umi, ae na ona faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o Samoa ua potopoto, mai ai le taisamasama o le Tuimanua seia paia, ia, le mea e goto i ai le la, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu i le suafa o Iesu Keriso i lenei afiafi. E le umi se ma mafutaga ma le toeaina, ae ina ua ma sauni ma te o i le galuega a le Atua, e momoli maua i le Ekalesia. Maua tala o lo o taoto le tama i le maota gasegase. Ona ou fai atu lea i le tina, tao, tao e asi ia si ou tama. Leaga e afua mai mauga manuia o le nuu. E mafua mai matua le manuia o le fanau. O le faafetai lea o lou loto i le Atua, sa faaee aao o le tama lea i luga o maua, ae ma te le i o i le galuega. Fiafia lona loto, faafetai atu lona loto i le Atua, ua i ai se alo ma se fanau e faasino ia te ia, ia ua avea ma lima ma vae i le galuega a le Atua. E le momoli le agaga faafetai tele i paia i aiga, tupu ma tapaau o le tatou aiga, ia taupeau mai vasa e fia, momoli le agaga faafetai tele. Ia, pau lea o se tala i lenei afiafi, manuteleina lenei afiafi i toe sauniga, aemaise polokalama o le tama, ia agalelei mai le Atua. Au manu mea uma i lona alofa ma lona agalelei, ia maualuna lona lava viiga, ia ia te ia nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi. Ou te masalo o lea ua uma ona faatalofa atu le tama, ia ne i taumate mai po o ai lou igoa. Ae ou te tulai i le ava tele ma le faaaloalo lava. Ae tagai atu ai i le polokalame, ia o lo o i ai lou igoa i ina. O le faaumiga o lou igoa, ia o Natania, ia e tele ou faaiu. Talu ai, toatele tama sa tausia au. Ona pei o outou maua i le taimi ua sola, ia o au lenei na maua i le taimi o faatamatane le tama nei o lo o taoto atu i luma nei. Ia o si ou tina e sau mai Lalomauga, ia ma Solosolo. Ae ou te faafetai lou loto i le Atua, pei ona taua, sa maua se avanoa maua te asia mai ai o ia a o soifua. Ae fai si, e le tele sa'u molimau i le ma mafutaga ona o le ma, o le ma mafutaga e femoumouai. O taimi o lelei, o taimi foi o ua faasologa i le lelei. Ia e talu ai ona o au o se fanau, sa i ai ou lagona e le fia manao ia te au. Mea foi na ou te tusegi ai se i tulou lou gutu ma le afi i le afiafi lenei. Ne i taumate mai faapea ou te le alofa. Ae silafia e le Atua le loto. Ina ua ou lagona ua tatau ona ou faasaolotoina au. Ou lagona i le Atua ou te sau e asi. Ae ina ua ou sau e asi, ia e malie foi uiga o le toeaina. Po o le a le umi, ae ou sau e asi, e pei lava e pei e le i umi e le i vaai ia te au. Pei o tulaga na e faigata ai, ou te vavamamao ai lava, ona e tamau ai lou mafaufau. Atonu o le mea lea e ala ai ona le fesootai atu ia te au, po o le mea e le manao ia te au. Ae o le Atua, na te le tuulafoaiina lana tagata na fai. Ou te faafetai ai i nai ou matua, aua le 90 na ou fanau ai, na ou ola ae ou te le i vaai i lou tama. Ae o lo o alaala mai i i si ou tama sa ou valaaua tama muamua. Ua faiilagi foi la le folauga a si ou tama, na fesoasoani i lima o si ou tama lea tausiaina o au. Ona ua oo le tina i le fememeai o le olaga. Ae o lau faafetai lava lea i le Atua. Po o le a lava soua o le olaga. E a foi le siisii o le tai. E a foi le le mautonu. Le sola manatu. A o lo o ia uumauina pea au. Aua na o au na maua le toeaina lea. Ou te talitonu foi e faigata ai ona lagona e nai ou uso ia ou lagona. Ona e toatele latou. Ae na ou maua, sa tausi si ou tama, si ou tinā i le tuaa o Failua. Ou te valaau lava ia Failua pe tau vavalalata ai lau sootaga ma le tama. Le tuaa ia Fuatogi. Atonu la ou te talitonu, o ni faamanuiaga ua ou maua, sa pasi mai i lea taimi a o tautua si ou tinā i le aiga. Faatasi ai ma lou aiga pele i Lalomauga ia Tagaloa, sa fofoeina lou tagata. O au foi, o le tagata e pito sili ana tele au tala i le toeaina lea. Ae ina ua tau atu ua maliu, sa ou le talitonu se lagona na ou lagonaina. Ona ua amata ona tau faufau le mafutaga, le faaletama ma le afafine. Ia ae peitai, o tatou ala e le o ala ia o le Atua. Pei ona sa ua taua le tama, e le i ai sou manatu ma te omai i lea taimi. Ae pei o se mea e mamafa ia te au, na ala ai ona ma omai. Ma omai le Aso Tofi, ae momoli maua le Aso Toonai. Ua ou alu foi la i le galuega a le Atua, ua ou alu saoloto. Ua ou alu saoloto. Ua uma atu se avega, pe alofa pe le alofa, o lo o alofagia e le Atua savaliga. Ae faauma atu ai se molimau lenei afiafi e togiai ma le nofo i alo. Faafetai tele la outou tausiga i le tama, taimi foi o matou le auai, taimi o ona mai, ia sagai ae ai o le tai. Ua uma ona tuli le tou manu, amuia le fanau failua ma togiai, sa lava le mafutaga. Ae o lenei afiafi ona e manumanu i le taimi, e i ai le matou pese ma le uso ia Ivoga e fia uso atu lenei afiafi, ia faamaualugaina ai pea le viiga i le Atua. Ae tama, manuia tele lau malaga. Ou te talitonu ua e i aao o le Atua. I le suafa o Iesu, amene. So much to do after you've been gone 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there For I will be there O te tulai i lou ava ma lou faaaloalo tele, ou te solituina ai outou paia ma outou mamalu, o outou mamalu foi o le a le oo i ai sou faamatalaga ina ne i sasi se gagana ona avea lea ma lape o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ae ou te faatulou i le susu i susuga i alii faafeagaiga ma o latou faletua, a le gata i lea o aoao ma o latou faletua, i le mamalu o aiga galua ua faatasi mai i lenei afiafi, e molimauina foi ia le mafutaga ma le tama ia Failua. Ia ne i taumate po o ai lou nei tagata faatauvaa, o au o le olomatua a le toeaina lea. O au e matua lava i le fanauga e toa 20, le iloa 23, ia 23 o toeaina. Ia o au le olomatua ma si ou uso lea e faatoa taunuu mai le aso a taeao mai Samoa. Ia o lou igoa o Talalafai Ivona Vailuaga Leauanae. O si ou uso lea e faatoa taunuu mai taeao o lona igoa o Leauanae o Ivoga, Ivoga o le G la, Ivoga G, ia Iupeli. O le matuaa po o si o ma tinā, ia o Toetu mai le alaalafaga o Luatuanuu. E i ai foi le pito o si ou tinā i Vaiee, o le mea lea na masani ai le toeaina lea ma si ou tinā, o le tuuaga o si ou tinā na alu ane i Vaiee i aso la o aoga, ia ae faavaga e toeaina si loomatua. Ia lea la e maua ai au le ulumatua, ia ma si ou uso lea lona lua, e tupulaga la si ou uso na ma Oilau, ae matua la si ou uso i Masina, laitiiti Oilau i, e le iloa, aua le, aua le, don't ask me, I don't know how, but yeah. Ia, po o au lava le olomatua si ou tamā. O le ma mafutaga ma Failua, i lou tuputupu ae i totonu o le aiga o si ou tinā, e pei e ulagia au ma si ou uso. E fai lava tala tauemu a tagata o le au aiga o lou tinā ia maua i mafoliga, ia, ke lua tulou lava le malu o le Atua, ke lua pupula mai ai, ke lua soo lua tamā. And I don't know, like, I thought my dad, who raised me, was my dad. Ae ua ou tuputupu ae ma ou iloa, e ese lou tuaa, e ese lou tamā. So 97, I believe it was 97, lau te aoga i Pesega, fue loa au i lou stepdad. O i inā na ou alu ai loa sue lou toeaina. Faapea se ou alu nei la e sue le tagata lea e faakusikusa ai au e le aiga o lou tamā. Po o ai le tagata? Ia, tuua le aoga ou le alu i le pasi o Lutuanuu, ae ou oso i pasi a Vaiee. Faapea o Vaiee e nofo ai le tamaloa. Ou te alu atu la i Vaiee, o lo o i ai si ou uso ia Oilau. I think that was around 97 or 98. A o le mea malie, o lau te fesilisili solo i luga o le pasi tagata, faamolemole a oo atu loa i luma o le fale la e nofo o Togi, pe mafai ona faatu le pasi, a o la e saofai tua fae au. i le pasi lava lea. A la e saofai i tua fai le pasi lea, lea faatoa manava. It was funny how I met my dad. So nofo fai mai loa si teine nei o ota fai o le fale lea Fuatogi. Fai atu, faafetai lava. A la e folo mai i tua fai, a la e kau le ua. Lea na ma o whakas. Ua meet foi i lona tuaa, ia Grandma Pa'upa'u. Se tamaitai puupuu lava na ou mafuta ai i le aiga o lou tama i Vaiee. But I learned a lot. E sao le tala foi lele, blood is thicker than water. E malosi le toto. O le tele foi o le po anapo na saunoa ai tu ia faamatala le olaga o lou tama. And I catch up something that he said about my dad. O se tagata atamai. O se tagata e lelei le faa-Samoa. Pauanga o le good quality o lou toeaina e mention e le aiga o lou kiga about me. I'm not like, I'm not bragging about myself, but that is something that my dad, that I'm blessed with, o le mafaufau. E fai aka le aiga o lou kiga. E so ai longa ka ma le atamai. Well, I'm not really i le faa-Samoa, but e mea faa-Samoa la, e le au ke le so malamalama. Pei o isi uso ia ma si uso le malaga mai Samoa. O Failua, o se tagata, se tamaitaime ma mafuta i Vaiee, but ua soo ko ngā vao ke le iloa po o fea o tua o i Vaiee, ave o le toeaina mai o le fanua lea, ua vaevae mai toeaina e toe au po ai o nei fanua. O fanua lea o ai ma ai ma ai, e ke makua, e ke sau i o ie o lou faasinomaga lea. And I just knock my head, okay. Okay. O a o uiga le toeaina, e faagalagata ai ia te au, e ui se mamafutaga puupuu ma le toeaina, ae ou te iloa se toeaina loto alofa, e gagā lana alofa, ae sauā ia i isi taimi ana upu, e tele foi la o taimi, o ke ulumakua, but e le mafai ona fai sau tala maku ia face to face i le toeaina, ou te iloa, like, there's something about this man that scares me. You know, e fai la ia o i lau o lou sister la i Samoa, Tanya, they will tell him straight up, me nah, I have to be careful. Because e le iloa au, like, I have so much respect for this man. O te faafetai ai le Atua, ona o lenei tama, e ui le i tausi, lea ua, ua silafia uma e le tatou mafutaga, e le i tausi le toeaina le tele o lana whanau, but e i ai le, there's something about this man, e itagia ai o le toeaina, e alofagia. So o le afiafi lenei lea ua tatou molimauina ai le alofagia o le matou tama, ona o le tou auai mai. O se, o Failua foi ele se tagata e kele le kaukala. Ma mafuka ke ma le toeaina, o le kala lea le toeaina fai mai ia au, se luaga se faamakua i o lou mafaufau. O oe ai matua, but he knows that I'm not like the other girls. O i lau, my sister left, le sa mai Samoa, Tanya, e makukua lakou mafaufau. Just to be honest, I'm not that, like, o ke ulumakua, ae le pei lou mafaufau, mafaufau vaega ia e makukua aku ia au. Ia lakou mafaufau. Ae o te le i faamaeaina lou molimau e uiga i le mafutaga ma le toeaina, o te faafetai i le tina ia Togiai ma le nofo alo, ona o se ipuvai foi sa asu o le tou tausi i le tama nei. Faafetai foi i le uso ia Oilau, e le gata i lea o le whanau, na fesoasoani foi i le tausiga o le tama. Ina ua ou maua le tala ua maliu le toeaina, I had no idea I was going to break down like that. O i ngā ou iloa ai, lou alofa i le toeaina. E le i leva ona ou mu mai Niu Sila, and e kasi lava pe lua taimi na ou alu e asi i le falemai o i lana fale, la ua ou iloa o lou ke ola, but my dad lives in New Zealand, that's all I know, he's there. But it was so hard for me when I received the news that he passed. O le pō atoa ou te le i moe. I was just crying. I think I was upset. Ia au a ia ona I was a very stubborn child. O ke le i, I didn't get to say goodbye to my dad before I went back to America, because that's where my kids are. I almost forgot. I have 4 beautiful children back in America. And I'm going to be a grandma in July. So, o le, o great grandbabies ngā ko inga in July. So, yeah. So I have 4 children back in America. Aua o le ma mafutaga lena ma le toeaina nei, ae faafetai tele lava i le mamalu ma le aofia ua potopoto i lenei afiafi. Ou te faia lenei molimau i le suafa o Iesu. Amene. Tulouna ia i le susu ai i lau susuga le Taitai Senior Pastor Mose Fagota ma le Faletua Fealofani Fagota, faapea le aufaigaluega a le Atua Totofi. Aiga ma uo ua tatou numia faatasi e molimauina le sauniga faleaiga si o matou tama pele. Auē peau loloe, auē peau soe, auē peau saiae, auē peau kalaiae, e, e le Tagaloa e, ua ou fia malolo i peau o lolo. E, ua sola le fai ae kuloga foko. O lou igoa o Vaikagutu Failua Time, si ou toalua o Peni Pomale Time, ma le ma fanau Eneleka ma Mafuie. E puupuu sou molimau. O le ma mafutaga ma si ou tama e mafanafana. Kisses, hugs, I love yous, that's all. Le taimi la na matou omai e fai le faiga lotu i i, na fai le lauga a le susuga ia Mose le faifeau, fai mai, he said, Paulo wasn't scared to go to die. That was my dad. I remember the third night he was with us. Na tatalo i le Atua fai mai, Tama, sau ia e avatu au. And I was crying. I wasn't ready, but he was ready. I'm so proud of you, Dad. Ia, e le tele ni ou tala 'cause I already said what I had to say to my dad when he was alive. Ia, le la aku le avanoa si o kōlua e fai sana tala ma faaoo mai le ma molimau. Sina molimau laitiiti foi ia ma le mafutaga ma le tama ia Failua. Ia o lenei toeaina, e i ai taimi e alu alu. So o lenei toeaina e e faapoloketi uma ana mea e fai i le tele o taimi. E i ai le itu lelei o le toeaina, e i ai foi itu lelei o le toeaina. Ae ou te le manao la e faamatala atu ia outou ona o le mea lava ia e between ia maua ma le toeaina. Ia, Dad, ia, manuia lau faigamalaga. Ia maua sou nofoaga tumau i luga o le lagi. And we all love you. Matou te alolofa tele mo oe. Ia manuia lou malaga, Dad. Lona suafa Iesu. Amene. You wanna say it? Love you, Papa. I love you, Papa. Ou te faatalofa atu i le Taitai o le Sauniga, le aufaigaluega totofi a le Atua, ma o outou faletua, aemaise le paia lasilasi ua mafai ona molimauina le sauniga faaleagaga o si ou tama pele i lou loto. O lou igoa o Paupau ae oo le pea failua Taumepeau. E toalua so'u fanau, o lou ulu matua o Sialofi Taumepeau, and my youngest is Hakio Khalifa Osika Taumepeau. Ia ma so'u toalua o Juni Taumepeau. O lo'u mafutaga ma lo'u tama, o se tama e loto alofa. E pele ia a'u, e pele lo'u tama a'u. Ona o le igoa o lana tina e pele lona loto, lea ou te igoa ai, o Paupau ae oo le pea. E faigata tele na galo lea toeaina ia te au. I was the last one to stay with my dad. I never left my dad's side. All of them, they left. They left. I was the only one with my dad. E kele o kemi e kuli e dad au. O ke alu le aiga o lou toalua. But I never leave. I never leave him. E i ai lou story, I have a memory with that. So, e i ai le taeao na masaogi mai lo'u masaga o Vaikagutu. E i ai le taeao na ma vave usu a le taeao. Fai atu i lou tama, a momoli vave maua ma vai i le aoga. E fai mai se ao, pau lea o le se taeao e fia alu vave ai le aoga. Fai atu, momoli maua, ae na fai ma plan ma vai. Ka o fai a Vaikagutu, fai atu, ka o, ka vave o le aoga, ka ola ia piki mai ka wo kenge. That was my best friend. Ia nga momoli atu koeʻiga. And then we got to school. A lo koe alu koeʻiga. Pa e le iloa maua, lo koe taamilo koeʻiga paka mai le sikulu. Ia, and mai loa Vaikagutu ia ki au. Oh, are you sure? Are you sure we won't get snapped if we leave the house or the school? And I go, yeah, Dad's gone home. You know, Dad, he will never stay and look out for us. Ia, masavali. A logo, koe faasaga atu i koe, fai atu ia Vai, pei o le taavale la, Dad la e tu mai o. A logo koe sui le mafaufau o Vai, fai mai leai, that's not Dad. Ia, e i ai la le auala e koe taamilo ai i le isi itu, ae ma ola ma Vai. Makes it worse, my friend wasn't at home, so we had to walk back home, like, or walk back to school. O fai loa, o fai a ma jokes fai atu, it's funny if we get snapped from Daddy on the road. E le iloa maua ma Vai, la ua paka mai i luma i le streets le taavale a Dad. Kikilo aku, le fai la ma ako aoga. And then we saw Dad, and he was like, beep, beep. He was telling us, beep, beep. Fai atu ia Vai. O le fence la, oh, ka se umi o le, oh, ka se umi o le fence. E le kea la maua ma Vai faapea leai la, e afu ka ua, punga, e sili ai ka punga. Ia, o le mea malie, o le kikilo mai lei le koeʻiga lea ia maua. O ka mua i luga, ae kua le kea pea maualuga le pa, punga. O le mea malie, o le ako aoga, ua matagotogi i lalo i le mea lea e i ai le, ua iloa mai koeʻiga le ako aoga, a la ua malafi i tua laau. A la ua fae mai a le pua o le koeʻiga, a le kemi nga ua kimu lava. O fai atu ia Vai, o lo faapelea mai Vai tua, o lo ke faapelea aku foi. O fai atu ia Vai, oh, just get up. We got snapped. There's no point of hiding. Ia, ma koe aku, o kikilo aku ia Vai. Ua papala uma lana ufuaoga. Ua pā loa ma lou aka i le kemi nga, o le kemi nga, ua ika koeʻiga ia maua ma Vai. Ia, Well, we were supposed to jump the fence again, but we couldn't jump because that time we can jump when we were scared, but when we went to jump back to get in the car, well, you can't get back in the car. And then for my loko inga, oh, lisi ku, e kami mai ai. Ia, a ma oso le kong kaʻavale. And we were making our way back home. A le pese a koe mai, e faapea maua, oh, he's gonna be all right then. A o faasanga ke kua, lo ke lo palo aka ia vai. Ngai wo susu uma le fa o papa la. Ma olo le fale. Ave maua kong sitting room. Ia nga koe ku faapea, fea koe inga, fea walu e koe inga. E i ai a ka mai fale lai o le, i le mako fale kuai. E i ai la ka mai fale lai ku'u mai mea a le koe inga lea. O le ta, there's that car thing i le koso ai le kaʻavale. Ua faalogo ua paʻo mai le mea la. E le i oo mai koe inga i kokogo le fale, ua e e, ua iloa lelei ia, ia e lave foi le mea lena i makua. A o mea ua ua fefe ai, ua sau koe inga e faa He made it, he made sure that we can hear the sound. That's the koe inga, he made sure. So he didn't enter the sitting room. I was already screaming like, no, I can't do this. Ia, Ua koe kuli ai lalo koe inga, please, faamolemole faamagalo mai le koe faiga ma ua ma vai mea ia gaka mai loa i ngā ma koe o fai mea ngā e ka onga e le lelei. E le lelei, e ki ngā kele a fasi o koe inga le sauā kele koe inga le i loa uma ka ke sauā koe inga lea. But that's my story. Dad, though we no longer see your smile, hear your voice, we found peace knowing that you are now resting in God's loving hands. Your presence will forever live in our hearts. Your love will continue to guide us through every day. Gave us. We will hold on to your memories, the lessons, the hidings, the talks. But we know now you're in the better place, and we know you're in the care of the one who loves you the most. I love you so much. I don't know how I'm going to do this without you. Home won't be the same. My kids always wake up saying, Papa, Papa. Dad. Just know that I love you so much and I will miss you so much. But it's God's timing, right? Ia manuia lo malaga, Dad. I love you. O ituaso faapenei e liligo ai le ulufanua, e sousou ai le tuau mafua amalu, ae faamaloulou ai ao o le lagi i lagona o le mafatia. Aua o le lagi e sii, o le lagi e see, o le lagi foi e tumatetee. A fesili aisea, auā foi lele ua gase i vasa peau o Sasae ma galu o Sisifo. Ua mapu foi tafatafa i lagi galu lolo ma galu fatioo. Auā o lele ua aoa le lagi, ma ua emo foi le patasi, ona o le malaga le tamapele, ua amia e lona mataisili i le lagi. A o le isi lalo sa e faaleo le molimau, e tau lava ina ou afe tului pae o pava e loto, o le mamalu maualuga ua sasao i lenei sauniga. Leaga a taalili ma luluina faavae o maota, malaefono ma laoa o le atunuu i le siufofoga valaau mai a Tagaloa matua. E ao lava ona sasa le aveo, sa le pisa, sa le pao, leaga ua mamalu ma tu matietie lenei sauniga. Tau lava ina ou faatulou, tulou, tulouna lava. O le lavelave o paia sausaugata o lo o sasao i lenei sauniga, e le toe afua lalaga i ai se faamatalaga, aua ua taoto lava a o se alaoo. Malo le soifua manuia. A o le agai loa se faamatalaga i le molimau. O lou igoa o Anastasia Kalauga Failua. Ua ou faaipoipo atu i se tama mai Savaii o Hutu Salima, o sui ai loa lou faaiu ia Anastasia Kalauga Salima. E toafa le ma fanau, o le ulumatua o Fau Mapu Salima, lona lua o Togiai Jasmine Salima, lona tolu Felicita Cassandra Salima, ma le uii o Alofa Anastasia Salima. O le molimau i le ma mafutaga ma si ou tamā, e ese le faagalogata o ona uiga. O lou tamā o se tamā e le fefe e tautala i le mea sao. O lou tamā o se tamā sauā, a o tua o lea sauā, o lo o lafia ai lona alofa faamaoni ia te i matou o lana fanau. Se i ou faamatala se tala i le sauā o lou tamā, se sasa na ia matuai sasa ai au. Se tasi o aso sa tu ai le aoga o tuai atu le fale. O te oso atu totonu o fau ipu luga o le fata ipu. Ua ou sauni la e fufulu ipu, a ua ou tei a le aina o le samala a lou tamā i lou tua. E tele mea ou te fia molimau ai le ma mafutaga ma lou tamā. O lou tamā o se tamā osi aiga. O lou tamā o se tamā e tali malo, e tumu le faaaloalo. So o se isi lava e alu atu le matou fale po o se faifeau po o se tamalii, a alu atu se isi o matou ma le fanau ma se ipu ae le avatu le sasa, e toe liliu lelei lava lou tamā ma tuli mai matou ma ona foliga ma po lona ulu faapelea. O lou tamā foi o le a ou misia lou tamā na e tele o taimi foi i mea e fai le matou ekalesia, pei o lou faamoemoega lea. E oo foi i aoga si ou fanau. O le tausaga na tea nei, na matou maua ai le tala ua mai si o matou tamā, ae sa ua tatou silafia uma foi sa piti se tasi o fanau i le tauvaga tautalaga faa-Samoa. Tiga le mai o lou tamā, ae taumafai lava e aoao le tamaitai lea. Tele foi na fasi e lou tamā i le aoga o ana pepa. E oo foi i tatalo pe a fai le lotu a tamaiti, e fasi lava si au fanau. A oo foi la na fai mai lou tamā, alu oe e ave pepa tamaiti e ao. A ou alu la a ou tago e ao pepa a lau fanau, ae ou tago fasi, oka se ika ia te au. E tago lava tuli au fai mai, alu loa i fale, alu ma ave lau fanau ou te le fia vaai i ituaiga uiga faapena. O uiga na si ou tamā, ou te iloa ai, e pele si ou tamā ana fanau laiti. A ua vaivai si ou tamā, tulou. Sa ia faamanuia ia te au lou toalua ma lau fanau. Ua alu si ou tama ou te le popole pe ou te masalosalo i ia faamanuiaga. I totonu o le matou aiga e tolu lava le matou tuputupu ae, e tolu lava ia le moto sa aumai e le matou tama ia te i matou e aoai ai matou. Fai mai ana ia, ia outou usitai ma faalogo ma fai. Ou te talitonu foi, o lea foi moto o le a ou aoaoina ai foi lau fanau. Faapuupuu lau molimau ona o le taimi, ae o le a seu ia i fanua vaa o le afafine. O le tatalo faaauau, ia taape a fatuati lenei mafutaga, ia utu mai le, ia utu mai le lagi le tofa faale-Atua lau susuga le Taitai o le Sauniga Mose Fagota, ae tainane o le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia toto ifo pea manu mai lagi, faamanaina ai pea fatuaafa o la outou fueafa faaleagaga e taloa ai manu aua nuu taliai o le Atua ma le talalelei. Ia folau i lagi matafi le paia maualuga o Samoa ua potopoto pe a toe taliu le uto. Sagafuaga fetiti pea faamanuiaga a le Atua i lo outou soifua tautua i aiga ae tainane o le Atua ma Lana galuega. Le paia maualuga o aiga uma ua faatasi mai i tafa e fia, ia muaoina pea le lamepa o lo outou soifua auauna ma le osiosi aiga, ae tainane lo outou alolofa moni i le tama lea. Ua outou faamaloulou mai ai, ua maualuga ai le aso fiafia o lo matou tama, ia saga faamanuia le Atua. Si o matou tina pele, ae tainane uso ma tuagane, o taitoalua foi ma fanau, ia tatou loto tetele. Tuu ia Dad e alu, ua i aao alofa o lona Matai Sili i le lagi. A ia tumau pea lo tatou fealofani, ma ia aua, tatou fealofani, ma ia aua lava ne i maona le mata o le masina i lo tatou ola tautua, ae tainane lo tatou oloolo pitovaa ma limalima faatasi e faaauauina ai o galuega lelei uma na faia e lo tatou tama. Dan, manuia lau malaga, ou te alofa tele mo oe. Ae o le a tuu atu i le i si au tama e fai lana molimau. E lelei le Atua. Talofa lava, malo e lelei. O lou igoa o Fau Mapu Salima. I just want to say thank you, Papa, for everything you have done for me. I miss you more than words can say. Now that you're gone, there is no one left to save me when Mom gives me a hiding. And that makes me miss you even more. Thank you for always having my back, especially when everyone tries to stop me from eating all the food. You always made sure I was okay and never failed to stand up for me. Being with you made me feel safe, loved, and happy. Papa, please don't worry about me. I promise that when I grew up, I will try my very best to be like you. I will learn all the Fa'asamoa's ways, respect our culture, and live the life you taught us to live. I will make you proud. I love you so much, Papa. I will miss you forever. But I know in my heart that I will see you again one day. Manuia lou malaga, Papa. O le Suafa Iesu Keriso. Amene. Manuia lou malaga, Papa. love you, Papa. I love you so much, Papa. I le suafa o Iesu, amene. Se valaau atu faamolemole po i tama o le aiga fia manaomia oe aua le tatou molimau. Ou te tū ma le fefe, ou te tū ma le popoe, ou te tū ma le gatete, ou te tū foi ma le faaeteete. Auā ua paia le mea nei, o loo afio ai le Agaga Paia o le Atua. Susu ai susuga aufaigaluega totofi a le Atua po o aufaigaluega filifilia a le Atua, mamalu o le Ekalesia, paia o aiga galua, le loaloa o uo ma e masani, aemaise le mamalu o Samoa ua potopoto. Ae le i faia se faamatalaga ou te molimau ai le aso o si o matou tama, ou te faapea atu ai lou faatauvaa, talofa, talofa, talofa lava. Afifio maia, susu mai, tala aao mai, mapu maia laia, se i o tatou molimauina toe aso o si o matou tama i lona lotu faaleaiga. E lelei lava lou fagota i le tai papau a ua iloa ala o i'a. O au o le isi vaega o le aiga toa-12 o le aiga lea o Iuta. O au foi o se isi vaega o le aiga sa peepee i le toeaina lenei. Ae se i fai sa'u molimau i le mamafutaga ma lou tamā. O au sa ou ola ifo i le aiga o lou tinā mai le alafaga lea o Matatufu i Lotofaga, ia po o Salani foi i Falealili. O lou olaga atoa o le aiga o lou tinā. I lou ola tuputupu ae, sa ou faapea au ia o ou matua moi ia matua ia la tausia au. Ae ou te le iloaina i lena taimi, o matua ia o si ou tinā. Ua alualu ae alualu ae le mafutaga, ae faalogo lava i si'u leo i totonu o si ou aiga lava le aiga o lou tinā, o taua ai le nuu lea po o le alaalafaga lea o Vaiee i Safata, o le aiga lea o si ou tamā. 1997, o i ina na amata saua ai loa i lau faalogo, ona sa i ai le uso o si ou tamā sa tausinuu pe sa faifeau atu i le nuu lea o Vavau i Lotofaga. O i ina na amata ou iloa mai ai loa le aiga o lou tamā. Ae ou te le i vaai i lou tamā. I le 2001, o i ina sa ou saili ai loa si ou tamā, ona o tulaga faateine foi i na vaitaimi o le taataa o le olaga. Ia ma ou saili ai loa le aiga o si ou tamā. Sa ou mauaina la ia si ou tamā i le nuu o le tuaa tamā o si ou tamā i le nuu, le alaalafaga lea o Falefa. Pe a ma se 2 masina, ae alu loa si ou tamā e momoli au i Vaiee ou te nofo e vaai si ona tuaa tinā. O i ina la na amata ou iloa mai ai loa lou tamā i le 2021 seia oo i le 2024. Na ou toe foi i le aiga o si ou tinā ia Aokuso o le 2024. Ae ou sau loa i inei i Niu Sila ia Novema, ia Tesema i le tausaga lava lena 2024. Oi ma le 4. Na alualu ai ae faalogo loa i le tala ua toe taliu mai, ua ua i nei ia matua ia Togiai ma Failua, tulou le suafa Fuetogi. O i ina na toe fausia ai loa le matou mafutaga ma matua i le 2006. Fai sau molimau i le matou mafutaga ma si ou tama. A lelei lou mafaufau i le tama lea ma lana fanau, ou te le taitai ou alu e asi si ou tama. Ae a faaletonu loa lou mafutaga ma le tama lea ma le fanau, ia ua ou tu foi laia i luga ou alu asi si toeaina. Ina ua alualu ae le matou mafutaga, na ou iloa ai uiga o si o matou tama, o se tama e saili malo. O le uiga o lau tala saili malo, o le finau ia o lenei tama i mea i totonu o lona aiga. E manao ia matou iloa i o matou faasinomaga. E fai mai lava failua o lona aiga ma faasinomaga na tupuga mai ai lona aiga. O lona finagalo, o matou e tupuga mai ia te ia. Faapuupuu laia o se faamatalaga ne i umi. Ae se i fai se tala i le vaitaimi o faataotolia le tama nei i mai o le tino. Na logo atu au e si ou tina ia Togia. Fai mai lau, o dad ua maua i le kanesa. Ou te le i toe nofonofo ai i ina. Fai atu loa i le fanau, tatou o. Matou o loa ma le fanau. Ou te molimau i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ni mea lelei sa faia e le Atua i le tama lenei, ae le i tuua le lalolagi. Ina ua mai le tama, sa fai ai e le Atua se mea lelei i totonu o le aiga nei o si o matou tama. Ou te talitonu e leai lava ni aiga e le e malu ai pea. E i ai le taimi e sou ai, e i ai le taimi e lutaluta ai le tai. Ae ou te talitonu, na mapu lava mea uma i aao o le Atua e ala i le filemu. Mai le tama, mea muamua na fai e le tama lea o totonu o lona lotoifale. Na aapa le tama nei i totonu o lana fanau. Mo le silafia e eseese uma a matou tuaa tina ma nisi foi o uso. O le galuega sa fai, sa ou tuualalo ai i si ou tama, ona e i ai lava taimi e fesouaina ai le savaliga i va nei o matua ma fanau. Ou fai atu i si ou tama, malie lou loto, ou te alu atu, ua fai foi sina va o le tama nei ma nisi foi o vaega o le fanau. Ou fai atu, tama, aua e te faapena o oe ua e mai. Tuusao lava lou loto i le Atua, o le Atua e faamalolo mai, faamalo, ae aua e te amoa gaavega. Ma ou fai ai loa, valaau si ou fanau e toe omai e, ia ae faauliulito lava le toeaina ma fai mai, oi lau, fai lau galuega. O lau galuega la na fai, sa ou vili ai loa i se tasi foi o uso matua ia te i matou. Ou fai atu, Luaga, o le toeaina ua mai, ae fai lau galuega, o lea ua mai le toeaina. Logo e oe nisi o vaega o le fanau a le toeaina, ia, na faapena lava lea ona fai. Toe omai loa laia o le fanau matutua, ia ua toe feiloai foi ma le tama, toe maua ai foi laia o le sootaga e oo mai i le taimi nei. Lua, le isi mea lelei na fai e le Atua i le tama lenei, o totonu o si ona aiga. Ou te talitonu e leai lava ni uso ma ni tuafafine e sologa lelei pea. Ae le o ni mea tetele foi o nai mea nii ia, ae ou te iloa lava ma ou talitonu o le toeaina lava lea o lea e mafua ai. Ia ou fai atu loa i le tama, tama, Se ia maua e oe le loto faamagalo. E leai foi se aoga e o le isi avega mamafa na ia oe, o lou le loto faamagalo. O le isi mea lena e mai ai le tagata o lou le loto faamagalo, ae faamagalo ia lou aiga. Sa fai e le tamā lenei. E i ai la le, o le isi aso na sosoo ai, ae matou atu ua ataata fiafia mai le toeaina. Fai atu, e i ai se mea ua tupu? Fai mai, Lau, ua matuu le avega mamafa sa ia te au. Ua ou lelei ma lou aiga. Fai atu, ia ua atila ia. A ua matou vaaia foi la uiga o si o matou tamā, ua malosi mai. Malosi mai si o matou tamā. Tolu, pei foi ona ou taua, e ese si ou tinā i si ou tinā. O le mea lona tolu, ai ua alu fiafia le toeaina nei, ona talu lava ona tetea ma le tinā nei, e le i toe vaai lava failua ia Tupe, o Tupe le igoa o si ou tinā. Ae ua avea le mai o le tamā lenei, ua toe maua ai se feiloaiga a le toeaina nei ma si ou tinā. Ia ua matou fiafia, ua ou fiafia foi la au, ona e leai se aoga ou te alu ai e tausi si ou tamā ma ou tuusavali i le mai o si ou tamā. A lea e le i feiloai ia si ou tinā ia Tupe ma si ou tinā ia Togia. A o le mea la e malie ai, o le faauuga a le tamaitai lea i tai le iuga, ae toa feiloai ai lava na o Tupe ma si ou tinā ia Togia. O le isi mea manaia lena na fai e le tamā lea, tusa e toe faamaopoopo mai ai nai ana mea maguki, ia ma si o matou tinā foi ia Togia. O le mea lona fa, o si o matou tamā na fofoa mai lona ola faaleagaga ia Mose, le susuga ia Mose ma Fealofani. O le galuega mulimuli lava na fai e Failua, ae malaga loa. Toe foi ia Failua i le aso 18 o Ianuari lona vaiaso lona tolu, toe foi ai ia Failua e, ae o lona lasi aso sa lena, lana toe foi lava lena, a o le aso sa e va ai ae malaga loa. O le alu o si o matou tamā, o i na matou iloa ai, na teuteu e le Atua ia le, na fai e le Atua se galuega i le toeaina lenei, ina ia faalelei ai ma mea uma sa faaletonu ai. Alu faatoese ua tagi faamagalo ia matua faaleagaga, ia aemaise foi o le Ekalesia. Faapuupuu laia o se faamatalaga ou te iloa ma lou mautinoa i lou talitonuga faatuatua, o Failua ua i aao o le Alii, ona o galuega nei na ona faia. Ae o le malie ia se i fai sina au tala puupuu i le tapenaina o le malaga a le toeaina nei, malamalama lelei Failua. Pei ona ou fai atu o le aso 18 na alu e faalelei, ae aso 27 ae malaga loa. 10 lelei aso ae malaga loa Failua. 10 ua atoa, numera atoa. O le 7 aso, na matou faitauina aso, 7 aso, e le i toe oo se meaai i le fofoga o Failua, e le i toe ai. A o fika atu i ai faale-mafaufau le itu faaleagaga, o le 7 numera a le Atua, 7 aso le agaga ai ia Failua. A o le 8 loa aso, ae malaga loa. O le 8, numera 8 i totonu o le Tusi Paia, faasaoina. Ae o le aso 27 matou iloa i i ua tapena Failua. Matou le taeao lena ae faapea mai loa Failua, tulou lava le paia o le malu nei. Fai mai loa e ave nai a le faletaele, alu malamalama. Uma ona foi mai le faletaele, tulou lou gutu ma le afi, toe omai fai mai e aumai lana uoka, ua uma ona solo na ia, fai mai, aumai lau uoka e ave au i fafo. O si ou tinā la ia Togiai ua maua i le popole foi lena, ua matou vaai atu lava ua vaivai lava lona tino. Fai mai si ou tinā, Lau, aua, aua le avea i fafo ia, ua vaivai lava lona tino. Ou fai atu, Niai, e le iloa po o le toe lasi, po o le toe lasi lava lea o Failua e ave ia, fai le mea e manao ai. Matou o loa ave i fafo. O le 7 agai i le 8, na tapena lelei e fai e lua mea uma lava lenei. Na avatu lava o le uoka tuu i luma o le faitotoa, a o le 8 loa, faasaga loa ma failua i luga i le taeao po lava lea. Ua faasaga loa i luga o le lagi, ua manava i totonu, manava i fafo, manava i totonu, ae faapea loa ma failua. Faafitu lava na faapea failua. O le faafitu lava na fai o ana mea faapea, tuu loa i lalo ma ona aao, faamanava loa e le Atua lona soifua. Mea ua ou talanoa atu ai, e alu malamalama si o matou tama, ua uma foi ona tapena e le Atua le lagi ma le ola e faavavau mo ia. Faaiu lea o se faamatalaga. Momoli atu le agaga faafetai tele lava i auauna tofi a le Atua, latou uma lava. Pe te le i taua le suafa o Failua i lau tatalo, ae tau lava ina e faapea atu, ia i ai lau faamalologa ia i latou o lo o maua i mai o le tino i totonu o falemai ma totonu o aiga, ua lava lea e tau mai ia te i matou sa e tatalo mo si o matou tama. Fua lea, o le alu filemu lava o Failua e leai ma se mea faaletonu. Na o atu lava fomai siaki, o le tala a fomai e alu filemu Failua e leai ma se, leai se galuega a fomai na faia e si o matou tama. O i lea ou te talitonu ai o Failua ua i aao taumatau o le Atua. Ia faaiu ai lea o se faamatalaga e faapea, ia agalelei mai le Atua i toega o lenei afiafi. Ia faapena ona i ai lana faauuga, i ai lona mamalu i le mea nei, i toe sauniga o ia i lenei afiafi. Ae tuu atu le avanoa i vaega o le fanau, aua ne i umi faamolemole, ma le agaga faaaloalo lava. E lelei le Atua, taimi uma lava. Talofa lava, malo le soifua maua i lo outou paia ma lo outou mamalu. Viia ma faafetai e le Atua ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu, aua o lupe savao eseese, a o lenei ua tatou fuifui faatasi ona o le alofa faamaoni o le Atua. Today we gather with a heavy heart, but also with deep love and gratitude to say farewell to our grandpa. The love in this room says everything, how deeply he was cherished, respected, and honored by his children, grandchildren, and everyone whose life he touched. For those who don't know me, I am Oilau's eldest child. My name is Jessica Olive Lema, o lou igoa o Jessica Olive Lema. I am also the eldest grandchild of Papa. There's so many things I would love to say about him. Papa was a strong leader to his children. A true fighter and a living example of resilience. He fought a good fight quietly and bravely. He was the kind of man who never wanted his children to see his pain. He carried it in silence, protecting us even in his weakest moments. Even through so much suffering, his final breath was peaceful, a reflection of strength and grace he lived with. One of my recent and favorite memories that I will forever cherish in my heart is how Papa witnessed me graduating a bachelor's in university. I am forever grateful to God that I was given more time with you, Papa. As the eldest and the only grandchild who graduated from uni, I was blessed to make sure you witnessed one of the proudest moments of my life. Seeing your big smile that day melted my heart, and thank God for giving you just a little more time to see me in that gown and cap. I was so honored and that I was able to gown and cap you while you held not my qualification, but our qualification in your hands. O te manatua pea tala sa fai mai ia te au a o o aoga i university. Fai mai, Live, fai muamua lau aoga ona e manuia ai lea. Na tuu i lou loto le tala na fai mai e le toeaina a o maua le mai o tino. Ae ina ua faaiu lelei lau aoga i le tausaga lea na tea, ua maua le tala o le a ou sauni i lau faamoemoe. Na tuu pea si o matou tamā i le tatalo, ma ou faafetai i le Atua sa ia maua pea le ola ina ua ou faaoo. Talu ona ou faaiu mai le Iunivesite, matua mimita lou toeaina. Ou te manatua le vaiaso na ou faaoo ai mai le Iunivesite. Thank you. Na oo atu le isi vaiaso, a o outou silafia, ia, pei ona saunoa le tinā, e ese lana tinā. Lona uiga e ese, e lua matou grandma. Lona uiga, e tusa lava pe tasi le pagipopo a le matou toeaina o togi ai, ae tele foi isi pagipopo e expire. O le pagipopo lea, ia o lou nana lea e nofo mai i o, igoa ia Kupe. Ia ou te manatua pea le aso lea na ou, le vaiaso, le isi vaiaso a oo mai lou faauuga, na matou o ai e asi le toeaina. Ae ou vaai atu i le toeaina o la e gigio mai lava ia au. Fai mai ou te alu atu. Ona ou alu atu lea i ai. Ae fai mai, Live, o fea lau pepa? Ou akaaka lea ou fai atu, la e i o i le fale. Ae fai mai lana tala, ia, o taeao aumai lau pepa se i tu i luga i lou uo. E mau ou te tilotilo ai i aso uma. Ae fai mai le tala a le toeaina, a uma loa lou ola, ona e toe ave lea o lau pepa. Ae o se tala malie, na aumai la le pepa, na aumai le pepa ae le i iloa lou nana. E le i iloa lou nana, ae te i lava le vili mai lou nana le po na ua vaai atu ua leai se pepa i luga o le uo. Fai mai loa, o fea le pepa leaga i luga o le uo? O matou fai atu ai lea, fai mai le toeaina a maliu loa toe avatu le pepa. Ae le iloa le matou fale ia matou nana ia totogi ai, o lea e avaava mai lou nana e toe avatu le pepa. Ia, a o se tala malie lena a le toeaina, ona o le toeaina e le fiafia e toilalo, e fiafia e manumalo ai i mea uma. Lea la te aka ai, ua oo lava le aso lona aso ua maliu, o la e tu lava le pepa i o lana fale, e le i toe aumaia. Ia, o se tala malie lava a si o matou tama. E faagalugata si o matou tama. Ae se i toe fai lou le isi molimau tasi la lea malie i lana lasi aso la lea i le po, ae le i aulia le aso 27 i le taeao. O lo o silafia foi e matou aiga, e i ai o le po lena, la e i ai ia fanau tama a le toeaina o lo o tausiga ia le po lena. Ou te ulufale atu i lona potu, ae la e, se i tulou, o la e e le o i ai ana ofu, tulou lava le Ekalesia. Ae la e tilotilo mai ia au, ae ola se tele o lana leo fai mai, Olive, alu ese, alu ese. Ou faapea la ia, po o le a le mea ua faapela ai le toeaina. Ae faamatala mai i le fanau toeaina, e ma pe a tilotilo atu ni tenieki ia ia pe a faapela. Ou mafaufau laia, ou talanoa ma si ou uncle mo ia Failua i le aso na. Ai o le po na ua ave atoa le malosi o le toeaina i le valaau mai ia au ou te alo ese mai le fale, mai le potu. Ma alu atu ai lava i le isi aso. Ia, o se tala puupuu lena i le tala o le mafutaga a le toeaina. E tele lava tala e faamatalaina ai uiga a le toeaina. E le faamukaina ona faapea. So I will end it with this. Papa, you are deeply loved. You fought bravely, and your legacy lives on through your children and grandchildren. Rest in peace, Papa. Ia manuia tele lau malaga, Papa. Matou te alofa tele mo oe. We love you always and forever till that glorious morning. Love from all your grandchildren. Thank you. Love you, Papa. Love you, Papa. Love you, Papa. Alofa atu, Papa, manuia lau malaga. Ia manuia lau malaga, Papa. Ia, malo, malo le onosai. Ua vela le fala ae fai si umi o le molimau o le matou aiga nei. Ia, ae faamalulu atu ai i tou susuga faafeagaiga ma faletua aemaise le mamalu o le tatou. Ia, si au molimau laitiiti i le tama nei, tama alofa. So se taimi lava e vaai mai a ua fiafia lava toeaiina nei pe a vaai mai ia te au. Ina ua mai la si ia le tama ia Fuatonu, na ou fai atu loa ia au i Lau ma le fanau, o e tausi ma vaai ia le toeaina, a o lea o le a ou nofo e vaai ia lou tina ma fai sana taumafataga ma leoleo te i ua faatagamai lau toeaina, ia ae te i ua toe mimilo mai. Ia malo lava le onosai. O le taimi lea e fai faamalositino a si ou tama, ia faapea lava nisi po o le a le mea lea aua e le i iloa uma e gata le mafuaaga, a o la e faapea si ou tama, ua ou malie i le lalolagi. O Fuatogi, o Fuatogi, e sao ai le upu a le tagata e poto e ola, e ola le lalolagi nei, ae na oo loa i le aso o le a maliu ai, ia ua salamo faamaoni, ia la ua i lagi lona agaga. Ia, si tala atu lea ma si faafetai tele lava, malo le afiafi. Ia, o le a saunia atu le aufaipepepe ia maa. O le lelei lea. Ia, o mea uma ia tatou faia, pe faletino pe faaleagaga, a ia maualuga ai se viiga o le Atua. Come on, come here. Move. E se lautele, e se fiafia. E sa le fatu. Ia, o le a taumafai atu fanau ma lenei aiga mo se pese aua lau tou faafofoga. Silasila ona malie le faafofoga a le Atua. No. Nisi o fanau ia aemaise foi o le susuga i le faafeagaiga na tomuaina lenei aiga. Ae muamua lava ona ou faapea atu, faamalie atu i aiga na lua, le matou aiga aemaise foi o le aiga o Togia. O le a ou le taua suafa matai o le tuagane lea. Peiseai o lona igoa failua, e mafanafana ai le mafutaga i le tuagane. O lou igoa Pepe Miriama Paa Fuatogi, o le tuafafine matua lea ia Failua. Ma mafutaga Failua e le i lalo se ma mafutaga talu ai na ou aveese mai i Samoa o itiiti lava nei tamaitiiti. Ona alua'i alua'i ai lea o le mafutaga. So se taimi lava ou taunuu atu ai i Samoa, na ua feliuaina lou olaga i le Atua. O lenei tagata e ese le aamu ia te au. E i ai foi ana upu faifai ia te au. Ou te le iloaina mai se tasi, a o failua lava na tautino, faailoa ia te au i ona uiga ia sa fai mai ia te au ona o le lotu, na ia tautino ai. A o le tagata foi nei, e talalasi lava i totonu o le matou aiga. E i ai ona vaivaiga, e i ai foi ona itu lelei. Ae leai lava se isi mitamitaga e sili ona maualuga i lou loto, ina ua ou faalogo mai, ua faamaulalo lona loto, ma ua maua le sala momoni mai le Atua. A o matou faalogo mai ma ou uso ua ma'i failua, vili mai le maita'i itiiti lea ia Faaulu mai Amerika. Please, but ia, ua ese lava lau vaai ia failua. Ea, e uma e ma'i. Okay. Ona ou vili mai loa lea i ai i le tuagane, ia e moni lava. Ua tele le suiga o ona foliga. Sa i ai loa se naunautaiga se i malaga mai, a o maua lava se malosi. Na ou malaga mai ai lea i le aso 25 o Tesema. Ou te faafetai ai i le Atua, e muamua ona ou faafetai i le Atua ona o se faaaogaina o lenei tuagane i se mea lelei na te faia i totonu o le matou aiga. E i ai ona itu lelei pei ona ou taua. O le mea lea ou te faafetai ai i le Atua i sona faaaogaina o failua i totonu o le matou aiga. O le isi au faafetai, ua avea le maliu o failua ma mea ua ou feiloai ai i nai i si ana fanau uma lava, aua na ona faalogo i ai ou taliga i o latou igoa, ae leai se matou mafutaga. Ae ua avea le maliu o failua ua mafai ona ou feiloai i si ana fanau uma lava. O lau faafetai lea i le Atua. O le isi o agaga faafetai, Togiae, ua to lou pulou. Ou te faafetai i sau tusiga, sau vaaiga o failua. Tele mea na e tautino mai ai ta talatalanoa. Faapea atu ai, faafetai, faafetai tele lava ia te oe ma le fanau. O le lua o lau faafetai, faafetai lou finagalo malamalama. Ana le malamalama lou finagalo, e le nofo lelei nisi o le fanau failua ma lau fanau totino tulou. O le mea lea e momoli atu ai lou agaga faafetai, faafetai tele lava Togiae. O lou alofa foi lea ma le faamaoni ia failua, ua e faia ai tiute lelei ma tiute faatina i totonu o le aiga. E le lava upu, e le lava ni ou manatu, a o le Atua ma lou agaga faafetai, ou te faafetai ia te oe le uso. Faafetai i fanau uma lava a failua o lo o faapea ona tou faia se galuega alofa ma se agalelei ia failua. Vaivai lava le loto ma Ae e tasi lava se mea ou te manatua i lenei tama. A o itiiti failua, pe a ma le 8 ona tausaga, e i ai si ona uso ua maliu foi matea po o le 5 ona tausaga. Sa i ai le po na masaoni ai ma si ou tinā ma lona uso la le igoa ia Lila. Fai atu lou tinā, Lila, sauni tatou te o taeao i Apia. Oo loa lea i le vaveao, taimi foi lea na o le taitasi lava pasi i le aso. Lea la ua ma sauni ma si ou tinā, valaau loa si ou tinā, Lila, o le oe, oi, Lila, oi, se sau ia fai au lavalava o lea e malamalama. Leai loa ma se tali a le leo, a le Lila lea. Uma loa ona ma sauni fai atu loa si ou tinā, tamoe lava i le faatali le tatou pasi, pe a sau o lea ua ma sauni. Tu loa ma le pasi, e le iloa e maua le tagata lea ua oso i totonu, a ma iloa ma si ou tinā, o Lila. Na alu lava lea o le pasi ma le maua ai loa o Lila lea ua alu i tua. Alu atu lava le Lila lea alu lava nofo lava nofo i tua. Faatoa ma iloa ma si ou tinā e le o Lila, a o le ula lea. Ia ae vaai le ita, le ita o si ou tinā. Ua lei loa si ou tinā po o le a le tala a fai. A o au nei, ua matuai oso ma lou ita i ai, ona o lana mea valea lea na fai i si ou tuagane lea. Ia o si ana commission lena e le galo foi ia te au. A o le tele ma le anoanoai ona o le manumanu i tatou taimi. Ae faafetai sau tatalo, faafetai se mea na e foaina mo failua, faafetai i lana auauna, le auauna a le Atua ma le faletua aemaise o le mamalu i le Ekalesia. Faafetai, faafetai i lo outou nofo tatalo ona o failua. O se mitamitaga foi lea i le auauna a le Atua ma le faletua aemaise o uso a kerisiano ua salamoina lenei tuagane mai ona lea. Na o le ula lea o faigamea. Aua po o a lava lalo nei, ae a misi tatou ma le ola i faavau, ua le aoga mea uma ona o le suafa o Iesu. O le paia o le Atua i pagafua ma le kali soifua. O le a le toe oo lou lima i le maauau, e tauia i gou fesoasoani. O sina faamatalaga i le uso lea. O Failua, e numera 7 le matou fanau. O au, o le alii o aiga, ae pe toasefulu ea matou. Ia, toatolu ua ua failagi a latou folauga. Ua 78 nei tausaga taeao le aso ua maki lea la la oo mai. E viia ai le Atua, ua sea le tagata. O le a sa ka mea ua tonu, o le a sa ka mea ua fai mo le Alii. Manatu ai, maua lenei tausaga tele. O Failua, ia e muliga taloalo i talo a tagata lea. O se uso, e ui lava i ni ona vaivaiga ma ni ona faigata, a o se uso e faagalogata i o matou loto. A o le isi tagata e fai ma fili o le alii lea. Ona e le fiafia i ou uiga, aua ou te le fiafia i ana mea la e fai. Sa ou taumafai lava i se malosi ma se lelei mai le Atua ina ia faasagatonu le taumua o le sa o se uso. Lenei la afiafi o tautino, Pei ona faafofoga foi i tautinoga a nisi o le fanau ma le tuafafine ua uma atu nei. A lea ua kulima vai o Levaai, ae nofo fale i Satuiamaa. Ma e le gata i lea, faafetai lava si ou tama ia Mose. Ua e le manatu i lou itu tauatua o se mea ua lafo i, aua e faamaulalo ane i te isi. Ia agelu se i faatala i le tagata pulavale. Lea la o tatou vaavaai, faalogo i ai, ia e le taumate, ua i aao o le Atua. E sili le aso e tasi i lou tausaga e afe. Ma e tele lava taimi o le tagata, ae puupuu lava le taimi o le Atua. Sau ai Samoa, sa ou taumafai lava. I try my best for my brother. Ina ia faaolaina lona agaga. Sa ou galue, taumafai e ateia i ona vaivaiga. Ia, atonu e le fiafia ia te au i isi taimi i lou faasoesa. Ae fai mai Iesu, puipui pea, puipui pea, puipui pea. Atonu ai o le tiga o taliga o le a tu mai ai tatala le. Ia lea la ua ou lagona ai lava lou fiafia ua tali le Atua i le mea sa mamafa ia te au, ia ola le agaga. Ia ola le agaga. Leaga o lau meaalofa lena mai le Atua, o le faaolaina o agaga. Tele agaga ua ou avea i le faaolataga, la ua faifeau nei isi. Fai mai le Tusi Paia o tagata popoto ia, o e latou te faaliliu tagata i le amiotonu, e faapei o fetu o le lagi le pupula, ma ua tusia i le lagi outou igoa. O lea ou te fiafia ai, o la ua tusia i le lagi lo ta igoa. Ia, ia viia le Atua. Ia, failua, ia koe lava vaavaai oe. Ia, e fai lea ma aoaoga mo le fanau. Ia, ma i matou uma. Ia, tau ia, alu aga alu luka ma. Ia, e tu mai matou se i faauma galuega e finagalo ai le Atua. Faamanuia le Atua Mose. Ou mamaga. Ia pouliuli ou ala, a ia malamalama lau vaai, ma ia faatumuina e le Atua le fofoga fetalai, aua le upu a le Atua. Ia ta tagata le upu a le Atua i so o se taimi. Faamanuia le Atua i a outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, lo outou faafalelemalu ia te au nei, ma outou faatafatafa i ala faapea i se taimi e leai se a, ona o Iesu ma lana sa taua. Agalelei le Atua ma faamanuia ia te outou, aemaise foi le paia ia Loau, faifeau lagolago, ia, ia outou faamalosi mo le galuega a le Atua. Ua i le lagi lo tatou tausi. Ia faamanuia le paia o le atunuu, tama ma o latou aiga, aiga ma o latou tama. Malu le usoga ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faafetai mo lo outou afio mai ma tala mai aao, tatou te molimauina ai le aso o lo outou sauiga o le family service. Ia, ia agalelei mai le Atua. Auiga mai e le Atua se uma atalase faga ai se lupe. O le a tu filifili aua toe sauiga o loka. O le tama ia po o le uso nei. Ou te fai ai lenei molimau i le suafa o Iesu. Foi susu i susuga faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise le paia ma le mamalu o le aofia i lenei afiafi. Pei o lea ua ou sau ou te molimau, sa fai lau tala ia Lauga, ou te le molimau, ona o lea e i ai si ou tinã. Ia ae ua ou onosai lava ma ou usitai i le polokalame pei ona i ai lenei afiafi. Ae lelei ona motu le pa ua silafia lou nei tagata. I te i outou faapea mai, ia o le isi la lea fafine matua o Failua. Ia, ae o au, o au, o le uso togiai. Ia, ia, o le a taumafai atu se molimau. Aua o le mea ou te musu ai, te i ua ou pepelo atu. Ia, ae tele ina ma le mafuta ma le tama ia Failua. Ia, ae ou te fiafia e fai se molimau i le tama ia Failua. Pe maua foi se avanoa o si ou tinã a taeao, ia o le a molimau atu ai foi. O le tele o le olaga o Failua a o nonofo ma Togiai, O le matou aiga lava e mafuta ia Failua ma le fanau. Na vili mai lou tinā i le isi aso, Nia, ua fia o atu Togiai ma lana fanau ma Failua. O fai atu i ai, nonofo i ina e tausi olua. Ae fai mai, e o atu e tausi mai maua. Sa ma uma mea na malo mai le sei, uma uma mea. Tusa fai mai, alofa mai aumai se tupe e fai ai pepa, ia avatu. Alofa mai e totogi atu pasese, ia lafo. Pei o maua ma si ou uso lea e le i malaga mai, pei o maua lea na aumaia Failua. O le tagata muamua lava lea o le aiga na sau mai i Niu Sila. Tele o taimi e leai ma se isi o le aiga o Failua sa pei o Failua e faamautu mai ai le aiga o le aiga lea i Niu Sila ina ua malaga mai laua. Ae ou te faafetai i le Atua ua tele le aoga manuia fanau o Failua ona o lenei atunuu ua aumau ai. Lea ou te faafetai tele lava i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa, tele o faamanuiaga ua liligi ia Failua ma le fanau aemaise o le uso. Ia, ou faalogologo lava, pei ua ou faalogologo le tele ia o faletama a le tama nei. Ou faapea, e, ua tele tele fanau a Failua. Ke ofo i si ou uso ma le nofo i lenei tamālua. Pei ua lagona lou ita a, ae ou faapea, leai, e best lava lou uso. E aulelei ai foi lou uso i ita uma lava. Ia pei o se tala lena, ae momoli le agaga faafetai tele lava mo le avanoa. Faatalofa, ua galo ona fai sau faatalofa i susuga i le afioga ia Tuia ma le faletua aemaise foi o si o matou aiga ma le aiga galua i lenei afiafi. Tele lava mea ou te fia molimau ai. O le isi aso, sa ma malaga atu i Samoa ona o le matou fono sa fai i Faleula, aua o au ou te Metotisi. Ma malaga atu, sa ola Failua ma lou toalua, e i ai le feau na o ai. Na ola le matou van. O lea e iloa e Togiai ma si ou tina. Ua leva ona faatali, ae omai, ua uu mai le ave o le van. Ua sau le van, e leai se, ua uu mai le ave o le van. Na kuli ma lou tama, na kuli ku'i ala e lou tama. Ona lenei tamaloa, e le, e tele na le fiafia ai lou tama i ona uiga. Tele na le fiafia ai lou tama e pei e ita. E tele na fai ai ona tala i le tamaloa lea, ona o le toatele o lana fale fanau. Pei o le mea na e alofa i si ona afine. Ia sa alu foi, ave Togiai i le aoga i, sa aoga i Leififi. Aoga i Leififi. Pei o le isi mea na e tiga i le loto o lou tama, ua ave Togiai i le aoga, ae alu atu Failua ave ae la e alu Togiai i le aoga. Pei o le mea na e le malu ai le mama o lou tama i le tamaloa, i le tamaloa Failua. Ona ua faagata le lumanai o si ou uso, ae alu atu ave. Pei o le mea na e le fiafia ai lou tama i si tamaloa. Afai foi e faalavelave, na le alu atu lava faapea mai lou tina, manao se tupe o le faalavelave mai ni koga. Pau lava le mea Failua, ou te alu e fai mai koga, ou te alu e sue mai koga, ae e sue olua le tupe. Pei o le mea na e faamoemoe foi si ou tina ma si ou tama i faalavelave i Samoa, ona o le tama o Failua, tasi e le i umi lava na alu atu, ae sau ma le fusi koga, le i umi na alu atu, ae sau ma le fusi koga. Pei lea ua maua le, sa talanoa atu ia i o i le matou mea sa fai, fai mai, o Failua, e keu mai Failua mea e aumai i le aiga o si ou tina. Ma le isi mea, e gagā mai e Failua koga. Faapea, io o i la lea e sau ai Failua. Pei o i lea e lau mai ai koga a Failua. Ma le isi tala a le faipule, fai mai, a fai la kou faalavelave, e lau mai gagā mai e Failua pusa, pusa apa o mea uma o faalavelave. Ia na aumai le fafaga i nai ou matua. Pei o le mea na, ou te oso i lou ika, a faapea, faapea le aiga o le fafaga mai Failua si ou tina ma si ou tama i mea gaoi. Ua lava ia na la umi tatou taimi. Tele lava fia molimau. Ia ai, e fuafua foi le taimi. Ia manuia tele a lenei afiafi, lenei afiafi Failua, ia manuia tele lava lau malaga. Ia maua sou nofoaga mau i le lagi. I lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, maua le avanoa lenei na tuuina atu i le fanau, ia aua foi le latou slide show. A maea le slide show a le fanau, ona tala aloaia atu lea i le avanoa, ia e fia molimauina foi le le mafutaga foi aua foi le mafutaga ma le tama. Ae pau se tuualalo i le taitai faamolemole, 2 au minute faamolemole. 2 minutes, please. Na ua alu atu ma le faa-Peretania pe a faapea e te le malamalama i le faa-Samoa. Ia, ae tatou slide show faamolemole. Fusia i le whananoa o ngā tinga Liua mea uma sa fai ma le fiafia Ina ua vala au le Atua mo e tama pele O ia na foai, o ia foi na te aveese Amuia le la e goto ma toe oso mai Whaapei o manu felelei E o whango e fetalia i ai A o a ufusia i le whanoanoa Talu e papa lo le nofo ia lo nofoa Papa e le whagalo i nā lo alofa Whaataitai gale. Sau a failua, toa mai, sau le lisiti. Ke iloa oe, na aumai ai le keni, ona aisea? Fai kona fiki o le tama lea. Lafu a tama lea, tulou, ma le lisiti, tulou, fao le gutu, folo loa. Vaai mai le mekisia, o ka se faaletonu le la oo i ai, a aumai ai loa le tupe. O uiga na failua e malie. Ae ou te fiafia i ai, o le a tau mai ai mea la e ola ai. A o lenei afiafi, tatou patipatigia le alofa o le Atua, ona ua tuua le tuagane toatasi, oi, ina ua avea le tuagane toatasi, ae tuua tatou e toatele. Lua le vaega o lau molimau, a o matou, a o galulue foi i Toniai ma Failua ia maua, sa malaga foi ia Toniai i Samoa, e i ai le mea na malaga ai foi Toniai. Ua e ma'i a Failua, kua le mafai ua le migoi ua laku ma'i ma fatalala. Ia e la le afine matua, vaai atu ua kelikeli a failua. Oi te iloa, na lako le fafine ma le pakete vai, taele loa failua. Oi nana tu i luga failua alu i le fale ua mahalili moi ia. O uiga ia o failua e faagalumatia, a o so o se mea e vaai failua ia te au, se o tuafafine o se falemai. A o manumalo foi le taoto ai o Fuatogi le maota gasegase. Sa taoto foi tama le aiga. Ae le mafai le vigo. Tao e asi failua. Tao e asi failua. Logo mau nisi o whanau. Na mafea lona fale. Ua fusifusi ma feiloai. O a ni faaletonu sa sa i ai i futia ua alu, ua galo mea uma ona le alofa o le faatupu e le Atua i o tatou loto. Faapena foi nei afiafi. E i ai mea na e faaletonu ai foi i le tuanai, ia ua galo mea uma ona o le mafutaga ua o le a mavae toe tasi a le po failua. Ia o se molimau na puupuu ia te au ia i ai se taimi tulai le lana auauna e faalautele le faamatala ae ia o nai matou itu ia faavaiee ona e i ai foi si ou au pito i Vaiee ae faafetai i le Atua e moni ai lana upu e sili le aso tatou te feoti ai i lo le aso na tatou fanau ai. A lea, molimau fanau e toatele malaga mamao mai nai tuafafine ma matua o fanau foi ona o le fia mafuta faamavae lana tuanai ia failua ona o Iesu. Amene. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou sauniga i lenei afiafi. E fia fai se molimau puupuu se mafutaga foi ma le tuagane nei, ia aua o matou ia e tau o outsiders, o matou ia e fai atu i totonu o le aiga. I tausaga e tele i le ma nonofo mai i totonu o Vaiee, matauina ia failua o se tagata e agamalie. E vaaia loa ua taunuu failua oso mai lalo o le pasi, pe malaga atu i Niu Sila pe e alu atu lava i le pasi, savalivali atu lava ma siaga ieie i le faalavelave, e pei e maua ia ia Tuia i le mea foi lea manava i totonu, po o le a foi le mea o le a tupu. Ia, o lea ou te nofo ou fai atu, ui lou uso ae la fai mai, oi kafefe, po o le a foi le mea o le a tupu. Ia, ai foi o sau, ia e sao lava. Seasea faapea mai o lea, ia le tupe lea e fai ai le tatou faalavelave. Ia, ae e malie, e agamalie, aua e talitonu e leai lava se isi e le aoga i totonu o le aiga. Ona o ia la tulaga, e manatua lava ma le alofa ia lenei tagata. Na uma le faalavelave a le aiga i Vaiee i le isi tausaga lena, ua ou matau lava i tua i le faaputuputu o lana, o mea na avatu. Tusa lea officially o lea ua avatu, pusa apa ngā failua, pisupo ngā pusa pisupo failua. Ia, maole mole ia failua ma lana whanau o Paupau ma Vaitagutu i Falefa. Maua la le nofo i luma o le taavale, e le nofo i totonu o le taavale, e nofo i tua. Lea la ua tu le taavale, ia lea ou te vaai atu i le faata, o vaai atu, tasi, lua, tolu, fa, oo i le ono pusa, pusa apa. Alu foi ia pusa pisupo, e sili ma le lua, pe fa. Ia o fai, ma o mai lava lea o fai atu ia Tuia, e ese lava mea na ou vaai o ave officially, ae ese le unofficial lea e oso i i. Ia o uiga e fai mai Tuia, e uma le ola i le aiga o lona toalua. Ou fai atu, ia tuu ai pea. It's okay, e le o oki ai se isi i na mea, toe maua foi pusa apa i se isi aso. Ia, e luga lava lalo, o failua foi, a faamasino Tuia i ai sana mataupu e Ae le autasi i ai ia, ia, ia Failua. E alu lava ia au i le isi itu lea e faasaga mai atu ia. E faapena, e malie lava ia le matamata foi i lea tagata i lou iloa, you know, a talitonu i se mea, e alu ai, e tu toatasi, independent. He is, e a foi lele o se tagata e, e, e matilatila lana ona uiga, e finau pe a tu, tiga na fai atu ia Tuia. Faapefea ona e toe alu e finau mai fi, ia, ia le fanua o le aiga la, ae ua leva na, ah, ua leva na tamau, ua, ua, ua alu aso, ua alu tausaga, ua tausaga. Ae fai mai se Tuia, se leai, leai tatou finau. Ia, e lata mai nei a o la e fai a la faamasinoga. Ia, ou te le vaai la i se isi itu ka faapea, you know, he's an independent thinker. He is an independent thinker. A i ai lava le mea e talitonu i ai, e finau lava i le mea e gata ai. O ni itu lelei na. E oo mai lava i le tausaga na tuanai atu, e le o lelei ma, ma le matou aiga. Ia, o ou fai i ai i le isi aso. Ia, o maua se kale atu ia fai mai, aua le talanoa i se isi mea. Aua le talanoa mai ia Failua. Ia maua loa le tala o lea ua gasegase i le falemai. O ou vili mai ia Sialofi, Sialofi o Aana. O fai atu, vaai, ou te alu atu taeao, piki oe, ta oe asi Failua. Ae aua e te taua i Samoa, po o se isi lava, aua le taua i se isi, ma o lea. Taunuu atu i le i Middlemore, o le tala Failua fai mai. Maiava, o oe a o Tuia lena, faafetai le, faafetai le afio mai, ae ua uma, o a lava ni mataupu, o a ni ou sese foi, o a ni ou lagona, ua uma i le aso. Ae vili lou uso, o lea, lea, lea ua ou mai. Ia o le afiafiaga ma o ese ma le, mai le falemai ma loimata i le tulaga ua i ai. Ae vili atu ia, ia ona maua lea o le la talanoaga i le tausaga lea na tea. Ia po o Iuni ea lena. Aukuso fai le faamoemoe i le palota atu ia, o ka fefe pe a na leai Failua ma lana fanau. Ou te iloa e le faapea e au foi i le vaega o faaupufai lea e i ai Tuia, ae na toa tulai mai, tulai mai aunoa foi lele ma le malosi atoa. Talu ai le a? Talu ai le faatonuga tasi le leo. Ua avea la ia lea taimi e oo mai i le taimi na uma ai soifua, ua mafai ona atamai taua le faiga o lona aiga. Ma ou vaai atu, e leai, e le o se tamai tagata e atamai ma le mea lea e seasea maua, tasi le leo o le tama. Tasi leo o le tama. Ou te faamaualalo i luma o le Atua aua e faaaloalogia, e faaaloalo tele pe a ou alu atu. Pei ou te nofo atu pei lava o Laukei Samoa i ana faaaloaloga e fai mai. Ia, ae ia tafimala lau malaga Failua. Maua sou nofoaga i le lagi. Faamalo atu Togiai, oka e e tulaga e le gagana Togiai i le tele o nei tausaga, a toa ou faalogo i se leo nei ina ua matou mafuta. E thank you ina ua matou mafuta. O le isi mea pei ona silafia i lenei afiafi, o le mafai e Togiai ona talia fanau uma a Failua. O se lesona lelei foi lea mo tatou. O lea la ou te tautino atu i lenei afiafi, ua sauni lava lou loto, Tuia, o ai lava ni ou fanau, e le o taua mai au. Ai o le a faataitai loa au ia Togiai, ou te taliaina, ou te taliaina. Ioe, o aoga a mea uma, tatou maua le agaga lea maua, aua ou te taua Togiai nei afiafi, o le matua toa lava, toa i le talalelei, toa i le mea uma, faafoeina o tamaiti. Ae, ia, o se molimau lena i lenei afiafi, ia manuia le tatou mafutaga. Soifua. O le a tafai vanuia si ou tulaga ma ou faapoipoi laau tumanu, ona o lea o le a sosofa le manuvale ma ou sosopo le laau nai Pulotu. A o lo o susu le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua, paia o aiga galua, aemaise foi uo ma e masani ua mafai ona molimauina sauniga faaleaiga o le Tuaga nei. Ae o le a vili tonu loa le ifia maina ma ou faailoa lou igoa o au o Aiga Fuatogi, o le tuafafine o le alii lea e taotooto mai. Tasi lava lau sina tamai tala lea e fai i mafutaga ma failua. Ia aua pei o au lea e nofo i le aiga, ia ma le susuga i le sao o le aiga, le afioga po ia Tuia ma le masiofo ia Maiava. Ia pei o au e faamaopoopoa le vaega ia i fafo. Ia a oo la ina faamaopoopo tusaga, ia ona alu atu loa lea o le failua pe se 150 Niu Sila, ae fai mai, ae alofa oe i le tuafafine, tusi ifo le ta 5,000. Ia ou fai atu, oh, manaia ua uma mea na sasaa i o i le aiga o Togiai, ia le afaina. Aua o si ana amio lea, e alu atu e malaga atu i Niu Sila, ona alu lea i le aiga o Togiai. Ae a oo ina tapena le malaga, ona alu atu lea i Vaiee e tapena mai ai lona oso e sau i inei. O se tagata ina a fia faiava tele ia Togiai. Ona o lea, o Togiai, o se toa manumalo. O se tagata to i ai le pulou, ona o lou talitiga i uiga o le tuagane nei a o lua mafuta, aemaise si ou aiga. Ua leai lava se mea e lilo i uiga o failua i totonu o lou aiga, a o lea ua matou vaai atu nei, e ese le faitama o lou aiga i le tagata lea e taotooto atu. I le isi aso a o matou i ai tonu, ae le i malaga mai Failua ma Togiai, pe le i nonofo foi ma Togiai, ia ua uma le fono a le nuu, ua sau le faaiuga, ta le 4, ia ua tulai Failua ma le nuu, faatea ma le nuu. E i ai la le nofoa tele lena e pei e faalua i luma, faalua i tua, faalua i luma. Sau loa Failua, ua sii le nofoa lea, ave le pito i tai, lalo o le mago, ma faaluelue ai. A o si ou tinā lea, lea e nofo mai pito i uta i le isi matou fale, faafesagai ma le mea lea e fai atu ai le sauniga lea a Failua. Toe a pe le fatu o le loomatua, la uma lava pasi, e vaai atu lava, e le i alu ese lava Failua ma le nuu. A o lea ua i ai le iuga, ta le 4, ua e alu ese ma le nuu. Lou tinā lea fai mai, e ta le lava, po o fea mea a fai, maua ai mea e fai ai sala a lenei tama. Lea la uma pasi. Ia matou vaai atu, ua faatu e Failua le pusa sasaa, loli pusa sasaa lea e ave ai ia valaau mai le tamaloa ave taavale, afio mai luma, sau i luma. Ae fai mai Failua, leai, lava lea, oso i tua o le pusa sasaa. Matou vaai atu, tu Failua. Vaai, toe faaliliu e Failua le loli lea, ae faaamata, ae alu agai i le isi pitonuu. Ma le matou le iloa po o le a le mafuaaga. A o le alu lena a Failua e amata mai o lana sauniga, faatofa mai ia Vaiee. Matou vaai atu, tu lelei Failua, tofa Vaiee, tofa Vaiee. Oo mai loa i luma o le mea lea e nofo atu ai si ou tinā, fai mai, tofa le loomatua leaga la. Ia o tala malie na, ae tulai mai loa oulua na i luma o uso ia, e i ai le paga failua i totonu o le matou aiga i mea faapea, o le ola na o le faafiafia i mea tou mea e fai. O le maitai lea o Faau, pei o le paga lea failua. A fai faalavelave i le matou aiga, e faaigoa o le au faafiafia, e o atu na o le ata ae leai se mea e faia. Ia omai loa, tulai mai ma oe Pepe i luga ma matagi se i fai se tatou pese, tatou te alolofa i lo tatou tuagane, tele foi lona sao i totonu o le tatou aiga. Failua, manuia lau malaga, Togiai, faafetai, faafetai, faafetai tele mo oe. Faafetai i le Atua mo oe na tuuina mo le tuagane lea. Faafetai mo si au fanau, o latou maua a Paolo ma latou fanau, le agalelei mo le tuagane. Revelations 14, verse 13. And it reads, And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, saith the Spirit, that they may rest from their labors and their works to follow them. O a'u o lou igoa o Faau Fuatogi Letoa Aiden. O a'u o le tuafafine laitiiti o Failua. I could write a whole novel about my brother. Faapea ona fai mai le tala a le uso lea, o maua o le tag team le i totonu o le matou aiga i mea e fai i le leai o se mea. O Failua la o le tagata faafiafia, a o au o le tagata e faapea le tala a le matou a lou tuagane lea o le susuga i Tuia, ua talelava ai malie. Ia malie, o le a le mea ua matou maua, o le mea lava na e fai ai. One thing about Failua I would like to testify is how this guy is. He has no filters. E leai se filter le kama lea i le pe a kalagoa. When he carries a conversation, when he goes out, like Maiava mentioned, that's Failua. Po o le a le mea e fai Failua, I know e i ai le uiga. There was one time na matou, e i ai le mea na matou o ai o ou faapea atu ia Failua, e uiga la i lou tuagane lea ua maliu o lila. Ou fai atu, e ese le oso vale o le tuagane lea, e i ai se mea na vevesi ai. Ae faapea mai se tala a Failua, mea na e seki ai lava. E lelei lava le palaai e ola umi. Lea la ua fai ai sau molimau, ona e lua lava tagata, I mean e toalua lava ia mamoe uliuli o le matou aiga, pe na taua, o Failua ma lou nei tagata. Ae le o ni mamoe leaga, o ka'u a mamoe mo tagata faafitauli i totonu o se aiga. A o ua maliu le matou tamā, le aso na maliu ai le matou tamā, sa faapea ona matou agai i tua e amata ona tapenapena ia le fanua ma mea faapena aua le matou tamā. O lea la ou te punou lava ma ou igi le vao, ma ou tagi lava, ae savali atu le tagata i ou tua ma popo lou tauau, ma faapea sana tala, ou te faasaga atu i luga ae faapea mai Failua, "Why cry your freedom?" Ae la e lola le maluaga. That's why I said, e leai se filter a le tagata lea o Failua. Lea la la ou faapea atu ai i si ou uso pele ia Togiai, why cry is your freedom? Ua uma ona faataga mai e failua, oso le tafalua. Ia, o se molimau na failua, he's no longer a black sheep of the family. He's my angel. Fly high, bro. Because the mention that you waited for 1 year is there. I miss you so much, Failua. Ona o le suafa Iesu, faafetai. Maoi o le mea na aumai ai lau faipese lea, ae ou te le iloa pe inu lea. Suafa manumalo Iesu Keriso le Ao o le Ekalesia, ou te faatalofa atu ai i susuga i faafeagaiga aemaise o aiga galua faapea Samoa ua potopoto. Ia, e ao ona motu le pa a ua outou silafia lenei tagata ua tulai i paia ma le mamalu o le malu. O lou igoa o Tuumatamaga Paia o Togamau, ou te sau i Vaiee. Ou te matai mai Salani i le suafa Fuimaono, ae o lou, ou te matai mai Vaiee i le suafa o Logoiai o le matua o le Tuiā. E toalua le auso, o le auso tuofe e tupuga mai ai le suafa Tuiā i totonu o Vaiee, o Sailauama ma Foealii. O Sailauama la, lea e tupuga mai ai ia lenei loomatua, a o Foealii, ia lea e tupuga mai ai le sao o le matou aiga o Tuiā, o lona uso ia Failua. Faaaoga ia le suafa Failua e faigofie mo matou. O lou, o le ala la o lou tulai, o tuaa o Failua ma ou matua, pei o latou ia sa vavalalata ia le tautuaina o le matai o le matou aiga i lena vaitaimi. O lau molimau la ia Failua, o au e ese lou fiafia ia Failua, aua la e faimeamalie Failua. O le mea ou te manatua ai Failua i totonu o le matou nuu, a sasa Failua e lona tamā, toeitiiti lauloga uma le matou nuu le tagi a Failua. O le tagi a Failua, e tagi a ueue, e leai ma ni loimata, leai ma ni loimata o Failua. Sa fai ia le, na maliu ia le toalua o lou uso i Samoa, na matou malaga lea i Samoa. Leva ona usu mai Failua i le matou fale i le taeao lea. Sau Failua, e manao na te faia le aso o lou brother in law lea. Sau lava lea o Failua faitala malie ia ma matou talie ai lava ia Failua. Sau loa, e i ai la lona kasegi e goa ia Vaa. Tusa la o Vaa, o ia na te faia, o maliu uma e fai i le matou itu lea Sailauama, pei o Vaa lava na te faia. Sau loa Failua muamua mai, ma le manatu o Failua, o ia lea o le a faia le aso o lou brother in law lea. Sau lava o Vaa, mai Vaa, ia, ia lea foi ua ou sau, lea ua ou sau. O la ua iloa lelei e Failua, e na te le faia le aso, e fai e Vaa. Sau Lomatuia, susu mai Lomatuia, Tuia, Failua, malolo oe, o Vaa e faia ia le aso. O le mea la na matou talie ai, keva loma Failua, keva ua ita Failua i le taeao lea. Sau a Failua fai mai ia au, le fetaui ia, matua le fetaui, ua ita lava Failua ia Tuia. O le mea la na malie ai, alu atu lava Failua i fafo alu, sau loa ma le launiu a le nuu, a le matou nuu i Vaiee, ae vaai atu o la e taitai mai e Failua. Failua lea e taitaia mai ia le launiu lea ua aumai, pei o ona uiga malie ia. O le faiaiga a le susuga ia Tuia, e faaaloalo, o le vaitaimi lea na tulai mai ai ia Tuia, tausilua le matou aiga, na aumai e Tuia ia le malaga a le matou nuu i inei i le suegatupe. Na omai la e saili se tupe aua ia le fale o le matou faifeau. O Tuia la, tusa o Foealii, lea e tu i le, lea na aumaia le malaga. E ave le faaaloalo a Foealii ia Sailauama i le itu lea a matou. Ona finagalo lea o Tuia, o le a lafo ia Sailauama ia le taualugaina o le po siva a le nuu lea na aumai. Ia, na ou na faafetai i le susuga ia Tuia na ou taualugaina le po siva a le matou nuu. A o le mea malie, o lau vaai i le itu lea Foealii i lea aso, ia sa mananao uma ona o la e i ai le latou agaga, o Foealii lea na aumaia le malaga e tatau ona, ae le o le finagalo lea o Tuia, faiaiga lelei Tuia. Ae na o Failua lava, la e faafofoga le Atua, na o Failua lava na ou vaai ai i fofoga o le Atua i le aso lea. O le fiafia o Failua, ua sau Failua mafusifusi i lea aso, aua la e le iloa e Failua, sa ma ola faatasi. E tele foi mea ou te iloa ia Failua, ia ae ou te le fia tau atua. Aua ua ou sau la i inei i Niu Sila, ua ou le toe vaai lava la ia Failua. O le taimi muamua lea na ou toe vaai ai ia Failua, o le malaga lea i le matou nuu. E uma lelei lena aso, matuai ou faafetai i le Atua, o i ai se tagata la na sau faamafanafana mai ia te au ma faalototele au i le aso lea. i le itu lea a Foealii. O le isi mea ou te manatua ai ina ua fai le suegatupe a le susuga ia Tuia i le mea lea faipule, o i na ou toe vaai ai ia Failua. Na ou vaai ua mai Failua, na fai la i i le fale o Toa le matou. I lau vaai ia Failua, oka ua toe, ai ua toe tomanatu Failua, o se taimi lea mo ia e fai ai se mea lelei mo lona uso, ina ia mafai ona ou vaai i le naunau o lona loto, ae paga lea ua le atoa lona malosi. A o lou vaai foi i ai ina ua matou o i le hall lea na fai ai le faamoemoe, le tagata e mai e tele le loto, e le i sau i luma, na nofo lava Failua i le mea lea na fai ai ia, na faasau ai sapa. Ma lona naunau, ia aua ne i i ai se mea faaletonu. O lau vaai lea na ou vaai ai i le aso lea. A o le mea foi la na ofo ai lou loto, o ou vaai i nei mau teine aulelei e omai, o o ai lea teine o le... Ae ua ou tea i le fai mai, o le fanau o Failua. Na ou faapea lea ia Togia, faapea, oh, amuia Togia ae ia la e na te mafai ona, aga o au, ou te le mafai. Ou te le mafai ona ou faia le mea lea. Ae faafetai lou loto. O se aoaoga foi lea ia te au ia Togiae, i lou vaai atu i nei teine aulelei ua omai uma, e eseese o latou tinā. O faapea laia, vaai ia Failua, faapea kailoga e i ai se teine e fia alu ia Failua e lea, ae oka se aulelei. Ia, o lau molimau lea faapuupuu, sefe le tatou taimi. Ou te momoli lau faafetai Togiai aemaise le aiga alii i lo outou alolofa ma le faamaoni ia Failua. O lea ua faalogologo atu le aofia i lenei aso, e leai e tau e ogaoga lava nisi uiga o Failua e le, ia ae o lo o faafofoga le Atua, e le o le amataga a o le gataaga. E talitonu foi lou loto ua i aao o le Atua ia Failua, o ua sao le agaga o Failua ona o mea lelei na ia toe faia i ona taimi mulimuli. Manuia tele lava susuga i faafeagaiga, manuia le paia ma le mamalu o aofia i lenei afiafi, le suafa o Iesu. Amene. Le malulagi ma le malutauee, ou te faatulou atu ai lau susuga i le Taitai ma lou auvaa. Tainane foi o paegausi o le talalelei aua susu susuga i faafeagaiga ma outou faletua i so o se fatafaitaulaga. Tainane foi o le maualuga ma le maupuepue o lenei sauniga, mai lava i e na amivai seia oo i e na talivai. Faatulou atu foi i le paia o lena itu, paia o tatou aiga galue o so matou paolo, malu ai ia lenei aiga, faatulou atu. E tulai lava ma le faaaloalo e fia fai se molimau, ia mo le silafia ai, o au o le tausoga o Failua, e uso ma tina, o lo o matou nonofo i Tafitoala ma Fausaga. E le tele foi se molimau, atonu ua lava molimau i lenei afiafi, ae na o se fono e faapipii e tusa foi ma le matagofie o lenei afiafi i tala o Failua, vaeane le talaiga ia Malaepogapoga Fuetogi. Failua o le meaalofa tagata a le Atua na tuu ifo i le fatumanava o le lalolagi ma faaave e le Atua ia taleni o le atamai, o lona alofa ma lona faifanau. Ae le gata i lea o le osiosiga o le tatou aiga, e le gata o Vaiee a o Falefa. O atonu o lenei afiafi, ia, e ui ina tatou i ai i lenei afiafi tatou te molimauina sauniga faaleaiga o le uso nei, ae le mafai ona galo ia galuega a le tama nei sa fai i lo tatou aiga aemaise o le tatou nuu. Ia, ou te le tautala lava i nisi tulaga o le uso nei, tatou faanonomanu ma tuu i le Atua le faigamalaga a le uso, ia maua sona nofoaga i le ola e faavavau. Ia, ou te manatu foi o le avanoa lenei e fai ai au ma sui o le matou aiga i Tafitoala, ia ma Fausaga e faafetai atu ai. Masalo o taeao, au le susuga i le Tuia, le afioga i le Nofo, faafetai atu Togiai, lau le tina po o le faletua foi po o le tausi, ia aua foi le tatou mafutaga i le tatou aiga i Vaiee. A o le aso lenei, ia, atonu o le tusi faitau aso o le EFKS, ou te fia fai ai se upu faapea, o lo o taua ai le Boasa ma Ruta. O Ruta o le fafine o Nuuese o le fafine Moapi. Na toe foi lava i Isaraelu e tausi le tinā o lana tane. Ua vaai pea Poasa i le gaoioi a le fafine e le gata i le toga kalite ma le saito, a ua ia matauina o Ruta o se fafine faamaoni, o se fafine e tumau ma faatuatua i le Atua. Pau ai o upu a Poasa na fai ia Ruta, Ruta, ia faamanuia tele le Atua ia te oe. Togiai, o manuia na o le Atua, manuia oe, manuia le nofo a alo. Faafetai mo le matou avanoa, manuia lenei afiafi, faafetai. Se i faatea muamua atu lava le slide show a le fanau lea sa tapena i ai faamolemole. Ia, faasau loa le. Fusia i le faanoanoa ona tiga. Liua mea uma sa fai ma le fiafia. Ina ua valaau le Atua mo e tama pele. O ia na foai, o ia foi na te aveese. Amuia le la e goto ma toe oso mai. Faapei o manu felelei e o fago e fetaliai ai. A o au fusia i le faanoanoa. Talu e papa lo le nofo ia lou nofoa. Papa e le fagalo ina lou alofa. Faataitaiga lelei e atagia mai o fofoga. He lau funga laau le sa matala. Ua le tolagona le nanamu o lona sasala. 1958 o ono au kuso le masina. Foi le Atua se agaga fou matua la te tausiaina. 2026 la 7 Ianuali le masina. Finagalo le Atua galuega famanavaina. Tofaina oe papa manuia lau malanga. Le aso matou sese papa alofa faamagalo mai. Maunga e oti le po aua nei toe timuga. Ua mumalie atu le sa fai ma faamalumaluga. Papa e le fagalo ina lou alofa. Faataitaiga lelei e atagia mai o fofoga. Ae lau funga laau le sa matala. Ua le tolagona le nanamu o lona sasala. Pule ia ma lana tusi, i le lalolagi uma e le Atua e ola. A o oe lea, o a tatou uma, o la e iloa le Atua, tuusao alo ma fai lau lotu, fai lau tatalo. Ua le tolagona le nanamu o lona sasala. Mo'omo'oga Samoa lia i talosaga Sa nonofo faatasi i lenei olaga A o lenei ua valaauina oe E uvalota ua leoleo moamoe Usue Fo'i atu ma le tagi Fo'i atu ma le tagi Manatua aiga lou fatali Ua valaauina e oe le tupu i le lagi O lau penina o oe lau pele tasi. Fai mai Paulo le Kerisiano e faamaoni Faatigaina puapuaga seia oo i le oti Nofo i tuugamau o tatou tino e olioli Fetaui le lagi o loo iai lo tanuu moni. Usue Fo'i atu ma le tagi Fo'i atu ma le tagi Manatua aiga o lou fatali Ua valaauina e oe le tupu i le lagi O lau penina o oe lau pele tasi O lau penina o oe lau pele tasi O lau penina o oe lau pele tasi. Ia, ae talu ai ona tatou taimi, ae o le a tuuina atu le avanoa mulimuli lenei, ia le ia Vaiomanu, ia aua foi sana molimau. Ia, malo le onosai, malo le lavapapale. E i ai le talitonuga ua vela le fala. Ia, e i ai le manatu e leai se molimau e faia. Ia, ua faaosofia lava Te i faapea le alii lea taoto mai po o le a le mea ua le fai sau molimau. A o au, e laitiiti ai lo matou uso. O Fuatogi ma lou uso ua maliu, pei o le class lea e lavea ai au. Pei o matou ia e toatolu, o le matou fanauga, tama, matou te faifai mea faatasi, matou te level faatasi, o matou uiga ma matou lagona. Lea la, e amata mai se molimau i Samoa i le tausaga e 1982, na faavaeina ai la matou auatama, Boys Brigade. O le vaega lena, a tau le taaifa i totonu o le auatama, o ia na te taitaia atoa, o le luai taaifa lea a Vaiee, i le faavaeina o le auatama. A o faifeau na si toeaina o Nepo Auvaa. Sa i ai manatu o tagata e le tofia e le faifeau ia le uso. Leaga e le po malae i uiga o le uso, faaalia i lo matou nuu. A lotoa failua e malu Vaiee, pei lava o le suauu le malu. Ae a oo foi ina faavevesi, ia ua silafia lava tulaga o lena faamoemoe. Ona alu alu ai lea o le mafutaga ma le uso, fai le aiga. Ia o faapena lava ona soifua le uso e mei ai le fanau. Ua alu alu ua ese foi le filifiliga a le Alii. Maua le avanoa e malaga mai ai i Niu Sila ma nofo ai. E fai la le uiga o lau faamatalaga, pei o le level lea ou te i ai, e i ai failua ma lila ua maliu. Pe tau au o se latalii ia matou mea e fai. Ioe. Ia alu alu maliu lila, lo e uso e matua atu i te au, soo ai le ma failua. Talega ia Fuatogi. Toe le uma o si uso nei. Ia na aveave e valaau le Atua ia failua, o pipii ia le mafutaga. O lau sau lea ou te sau ai le failua e le o atoa lau sau. Leaga sa tatau ona ou sau o la e soifua. Ou te fia faalogo i sona leo e uiga i le ma mafutaga. E i ai lou talitonuga o lou alu le fiafia failua ia te au. O le alu atu a failua i le faamasinoga mulimuli lava na alu atu ai, na manao failua ou te saini. Ia Fuatogi e te saini. Sa faigata ia te au la lea tulaga. Na sau lava na o ia. O lau pepelo na faia failua, sau, sau na alu. Ia Fuatogi, sau na alu. O au e faia le canteen a le matou aoga i Vailele. O au ou te nofo i Vailele. Leaga e leai se isi e avea le canteen. Ae i lou mafaufau, ou te alo i ai, leaga e le o faigofie le mea e manao ai Fuatogi. Ia na sau lea i le faamasinoga, e le i leva o tuu atu le aoga ua i o le fale. Ua vave foi alii lau mataupu. Vai, ua ou manao lava ta te o. Ah, se i e vaai i lou faiga o lau o mea a le tama e. Ia, faia. Ia, e le umi se faamatalaga. Ua na ua nofo fale atu Satuiamaa le uiga o Fuatogi pei ona molimau atu ai le fanau, nisi foi o uso ma tuafafine. Ua pau na o se molimau. Ia Fuatogi, ia, e leai lava se isi e failoto i le finagalo o le Atua. Pule toatasi e le aufono se isi ma le finagalo o le tatou Matai. Sau ina alu. Manuia lau malaga. Manuia tele lenei afiafi, lau susuga i le Taitai aemaise le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua. Manuia le aofia ua mafai ona faatasi mai i le sauniga faaleaiga le fetalaiga ia Fuatogi, ia po o le fetalaiga ia Malaepogapoga. Faafetai, manuia le afiafi. Ia, mai sisi au patipati na mo e na molimau. mafutaga ma le tamā nei. Ae talitonu ia o le ua oo tatou i le taualuga o le tatou sauniga o lenei afiafi, o le upu a le Atua. Ae ae valaau atu ma le faaaloalo le tatou mafutaga, faamolemole i tatou tulai. Fiafia e faailoa atu tatou failauga lenei afiafi. O le susuga o le faafeagaiga ia Malaepogapoga Ropati, o le auala mai se upu faamalosi mo oe ma au lenei afiafi. Tala lau faalogo, taofimau le upu a le Atua i lou loto, fai ma faamanatu ia te tatou, aua foi le tatou savaliga i luga o lenei fogaeleele. Praise the Lord. Ieova e le Atua o lo matou Tamā, a ou tua i tua o lenei mea paia le Atua, ua na o au lava o se mea faigaluega. Ae valaau atu le Atua i lau afio, avea lenei gutu e alavaa ai lou lava finagalo le Atua. Tatalo le Atua i lau afio, i le toe aoga i le ua oti, ae aoga ia i matou o e o loo ola ma totoe. O lau tatalo le Atua i lau afio, a tatala atu lau upu le afiafi lenei, tatala se loto o se tagata le Atua, e fia oo moni i lou malo le Atua. Faamanuia mai ona o Iesu. Amene ma amene. Tatou alaala mai lalo, faafetai lava. Faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Susuga i le feagaiga ia Mose ma le faletua. Aleluia. Maise foi o nofo a faafeagaiga ma o outou faletua. Faapitoa foi le faatalofa i le afiafi lenei, paia o aiga galua. Le afio mai o le sao o le aiga, na foi itu o le tatou aiga, le afioga i le Tuia. Faatalofa atu i le suafa mamalu o Iesu le Nasareta. Le suafa lea ua tatou faasili mea seu ai i le Atua, ua tatou le manatu ai i nisi o tatou tuatuagia. A ua tatou omai i le malu o le Atua tatou te molimauina le aso o le tagata lea o Malaeponapona i le afiafi lenei. Viia la le Atua. Talu ai ona ou te vaavaai atu ua fai si ua vela le fala. Amen. Au tau tomanatu lava po ua lava ia molimau ma pesepesega i le afiafi lenei, ua lava lena lauga. Amen. Ia, ae ao lava ona fai sina faamalosi laitiiti. Amen. O mea uma e faia e ou lima, inā faia ia ma lou malosi, auā e leai se mafaufau, leai se galuega, leai se iloa, e leai se poto i le tuugamau o lo o e alu i ai. Aleluia. O mea uma e faia e ou lima, inā faia ia ma lou malosi. Autu na o le afiafi lenei. Amen. O mea uma e faia e ou lima, inā faia ia ma la, faia ia i lou malosi. Aleluia. Pe ou fai atu e le toe aoga i le tagata lea ua taatia i luma nei. Ae aoga ia te oe, e aoga ia te au. Tatou o e o loo ola ma totoe. Aleluia. O upu apoapoai mo oe mo au ma tatou uma e tapena ai lou tagata mo le Atua ma le ola e faavavau. Te manao e taau ia te oe a e fia alu i le Malo e faavavau. Tapena nei mea uma e faia e ou lima ina ia e saofaga i le ola e faavavau. Ua tatou te le feoai feoai ai i nei, tatou o e soli le mea paia a le Atua. Aleluia. E ao ona e tapena pei ona fai mai le tusi sa tatou faitauina i le afiafi lenei, o mea uma e faia e ou lima, fai nei. Ia e iloa fai nei lau galuega mo oe. Fai nei sau galuega mo au, auā o tatou uma o lea tatou te o e taufi taufao le Malo o le Atua ina ia tatou saofaga i le ola e faavavau. Amen. E masani lava ona ou fai i le matou ekalesia, e le faapea a faifeau loa le tagata ona okomeki lea le alu i le ola e faavavau. Amen. Leai o lea foi e tau sue si ou au avanoa ina ia ou saofaga ai i le ola e faavavau. Aua e le iloa pe te i ua tele atu outou e o. Ia ae talofa i faifeau, tulou a auauna a le Atua o lea e tuu mai i i. Aleluia, amene. A lea ua fai mai le tusi pei ona tatou faitauina i le afiafi lenei, o mea uma e faia e ou lima, na faia ia ma lou malosi, leaga e leai se galuega, e leai se iloa, e leai se mea e faia i le tuugamau lea tatou te agai atu i ai. O le tatou iuga lea le aiga o le Atua ma le tatou mafutaga, o le tatou auala lea tatou te o ai i le lagi. Aleluia. Fai mai le faamalosi a le auauna a le Atua i nei ananafi. Aleluia. Toatele ia o tagata e palaaai e oti. Amen. A le iloa pe a ou fesili atu ia te oe pe te fia oti, ae le iloa, ailoga e te tali mai e te fia oti. Aleluia. E ala ona e le fia oti leaga e le i uma mea na e te tuuinanau i ai, e le i uma na oti uma mea uma ia tatou te tuuinanau ai. E uma loa ona oti uma na mea, tatou fiafia loa e feoti ua tatou te o. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o lou oti, o lou manuia lea. Aleluia. Aua la e te fefeoti leaga o le oti o le manuia lea o le tagata. Tale a le tagata lena, tagata kerisiano ua saunia lona ola mo le Atua ma lona finagalo. Aleluia. Ae le mafai ona tatou feoai feoai a, fai mai lale ua i aao o le Atua, tulou a. Amen. O le faamalosi mo Togiai ma le fanau, o lea ua alu failua po o malae, a o oe ma le fanau, Togiai ma le fanau, tapena nei o mea uma e te iloa e faia e ou lima, fai nei lau galuega i lau fanau, fai nei lau galuega i lou aiga. Le a lau galuega? Le galuega tapena le olaga ina ia tatou saofaga le ola e faavavau, e le gata i lou aiga, a o aiga galua. So o se tagata. Tapena ana i ai lau tapenaga. Tatou uma e le ga o se tagata e toatasi e tapena. Tatou uma tatou te tapenapena ina ia faapegaga oo i le taimi e valaau mai ai le Atua, lou atalii e, lou afafine, ulufale mai i le fiafia o lou Alii. A o se mea e leaga pe afai e valaau mai se leo e ulufafo atu i le mea o lo o i ai le lilivau o nifo ma le taufaitagi aue. Aiga o le Atua ma le tatou mafutaga i le afiafi lenei, lata mai nei a pe toe tasi le vaiaso ona oo lea i le Kerisimasi. Maua tala o lo o ua malaga i Samoa ia le auauna a le Atua ma le faletua ona o nisi foi fuafuaga faaleaiga. Aleluia. O au ou te mai foi. Tutusa lelei lava maua ma le alii lea. Sa ma taooto faatasi i le falemai. E taoto atu ia i le isi pito, a o lau te taoto mai i le isi pito. Teaga ia i tua, ou tea foi i tua. Aleluia. Ae sa ou uvina lava i le tina o le aiga, ou te fia alu ae asi le uso lea. Pe ou te mai, sa ou fai atu i le tina, o lea o le a alu le isi mai e asi le isi mai. Aleluia. Ona ou te le i vaai i ai talu na taoto i le falemai. Peitai na ou alu atu, na ou iloa i ina e eseese i maua. Eseese le level lea ua oo i ai na ia, ma le level lea ou te i ai. Na lou faafetai la i le Atua i le taimi lenei, ua i ai le faamalologa a le Atua ia te au. Ou tatalo i le Atua e ala i lana faamalologa, auina mai e le Atua le toto Keriso, le toto lea e manumalo ai mea uma, le toto lena ua faamamaina ai au. Lea ua ou tu atu ai i luma nei, ua ou iloa ua ou malolo ia Keriso. Haleluia. Tatou uma, afai foi i ai se tagata o i lalo ifo malu lenei o i ai se mai o i ai ia te oe, o lau tatalo ia te oe, tatalo i le Atua, ave i ai i le Atua lau faafetai i le Atua. Aleluia. Ave i ai i le Atua lau faafetai ia te ia, ona o lana faamalologa ia te oe. Aleluia. Faafetai i le Atua, ua fai lagi le folauga a le uso, a ua faapena ona faamaualalo le loto. Aleluia. Tele foi o taimi pei ona taua e le tina, tele foi o taimi sa matou galulue ai. Aleluia. O se tagata foi e mategata ia ona uiga. Aleluia. Ia ae sa faafetaia ai i le Atua, e ui ai ina savea tuva e lua i ngā taimi, e alu i, alu i, alu i o, sau nei. Ae sa ou faafetaia ai i le Atua, fea lava le mea e agai agai ai, a ia faapena ona faaolaina lona loto. Tai ai la i le Atua, maua tala ua uma ona faalelei ma le auauna a le Atua, le aulo lena o mea uma. O le sini lena o le faamoemoe o le tagata kerisiano, e alu ese atu ma le lalolagi lenei, a ua faamamaina mea uma. Mai le tusi lea na tatou faitauina, o mea uma e faia e ou lima, fai nei. Leaga e leai sau galuega e toe fai i luga o le tuugamau. O le tuugamau lea tatou te agai i ai, o le oti foi lea tatou te i ai, e le mafaufau le oti. Aleluia. E leai se mafaufau o le oti ia te oe. A oo lava le taimi tatou te le iloa lo tatou taimi, pe te na ona e ulufale atu lava i fafo i le faitotoa lea, ae oso ae oti ia te oe. Amene. Aiga o le Atua ma le tatou mafutaga, e ua potopoto i le afiafi lenei, tapena nei o tatou tagata, pe afai e te fia alu i le ola e faavavau. Taimi lenei e tapena ai o tatou tagata, manu o le maua lo tatou avanoa, tatou te saofaga atu ai i le ola ua uma ona saunia e le Atua. Amen. Pei ona ou fai atu le afiafi lenei, Ua fai si vela, si vela o le fala. Aleluia. O le upu faamalosi lena mo oe mo au i le afiafi lenei. Faamanuia mai le Atua e ala i lana upu i le afiafi lenei. Faafetai tele tama, foi atu lou lava viiga. Haleluia, faamagalo lou atalii pe afai sese ona ou tufaina lau upu. Ia foi lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Tuu atu le avanoa i le Ia, tuuina atu le avanoa susuga i Taitai o Sauniga, ia, ona faaiuina ai loa lea tatou sauniga i lenei afiafi. Oka, se toatele sale. Haleluia. Manaia viia le Atua. Te iloa ia pei ona taua, failauga, lo tatou agai i le tuugamau. O le a le umi, po o le a le matua, o le a foi lou soifua, lo tatou agai i le mea e tasi. E leai se isi e sola ai. E leai foi se isi e alo ai. A o oe ma au i le vaitaimi o lo o tatou i ai le malosi, saili i le Atua. Haleluia. E le toe tele ni au upu ma ni au tala. Pau lava le agaga o taeao le tatou sauniga mulimuli. O le 10 i le taeao, vaivai mai. E le umiumi foi ni tatou sauniga. Pau lava le agaga ua tatou iloa ma tatou potopoto i le afiafi nei, ona o le tino maliu po o le tama ia, ma la e pogapoga. Lea ua faalogo mai fai mai sa i ai uma laua i o le falemai, ae mai foi e tasi, e cancer uma le aualii ia e toalua, a o malae pogapoga uma la igoa. O igoa la ia, o igoa mai le matou aiga. O suafa mai le matou aiga, ua laki, e le i fai sau, vaai loa atu igoa ia Mose. O le laki la au e leai sou igoa aua ou te le i matai. A lea ua matai le aualii lea, ia lea ua faasolo mai, ia vaai le isi malae pogapoga lea e soo atu ai, ia. Ae ia faamanuia le Atua i le tatou aiga. Taeao le isi tatou mafutaga, lau faia le talo fai. Tama matou te viia oe, matou faafetaia lau afio. Matou te iloa le Atua e te i ai i so o se mea. O lo o e afio i le mea nei. Matou te faaaloalo ma matou faapea atu ia faamanuina lou suafa. E ui lava i luga o le maliu ma le oti i le Atua, ae o lo o matou lagona pea o lo o faatasi mai lau afio i o matou tagata. Matou te olioli ma matou faafetaia. Nei ua faaiuina le matou mafutaga tama, fesoasoani mai. O le a matou taape, o le a tofu le tagata ma le mea agai ai. A ia muamua mulimuli lau afio, ia faataunuuina i o matou aiga, ia matou maua le fiafia, ia talanoa foi ma ia viia oe, i lou lava suafa ua matou ole ma matou valaau atu ai nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amen. Te le o pe isi mea ua uma. Tusa ai ma le sauniga i lenei afiafi, lea e ave ai le faatauvaa e fai ma fofoga aiga lua. Faaleo ai le agaga faafetai i lau susuga i le Taitai o sauniga, aemaise le paia o le aufaigaluega. Tusa ai ma sauniga o le faleaiga, le fetalaiga ia Malae, po o le fetalaiga ia Fatogi. E i ai le talitonuga o lea ua logo i Pulotu ma maputai, faafofoga foi le Ieova i le taulaga ua siitia. E i ai le lagona, ia alofagia e le Atua ia saga faatumu pea le utu, ma ia faafulu mai le lagi le tofa faale-Atua aua le feagai ai ma le galuega e pei ona valaauina ai. Foi mai lea o so matou leo. Faafetai i le paia maualuga ua potopoto ua mafai ona tatou molimauina i lenei afiafi. Lea ia alofagia e le Atua, ia moli oo atu lo outou soifua i le aso a taeao, ia ona tatou toe faatasi ai lea i toe sauniga o le fetalaiga ia Totogi po o le fetalaiga ia Malae. Ae tatalo atu ma le agaga vaivai, lea ua tapenaina le taumafataga i fafo atu, lea o le a sua atu ma tala atu aao, ia ona tauaaoina lea o le taumafataga aua le taligasua i lenei afiafi. Faafetai, faaaloalo lava, faafetai. Ua faamalo fetalai. Manatu o lea ua fai lava lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli o le afioga i le sui usufono ma le faletua, Susuga i le Tuia. Lea foi o lo o fai faavailolo le paia maualuga o Aiga Galua, ae a Samoa ua potopoto. Faia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Susuga i le Taitai ia Mose Fagota, paia i le aufaigaluega i lenei vaega o le afiafi. Manatu o lea ua logo maua le saunoaga aemaise le fetalaiga i lenei vaega o le afiafi. Faapea lea, o le a tapiioa i lou sa i lenei vaega o le afiafi, tamae e tasi, pei ona pau le fetalaiga ma le saunoaga. Tatou aulia le aso a taeao, taitai atu e le Atua lo outou soifua. O le matou upu lea, le ava tele ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai, manuia le po. Mafaufau atu oe upu o lenei pese. Tuu i ai oe i le taimi lea. Haleluia. I se aso faigofie. Ke. lou Alii e, ia e talia mai. Ioe le Atua o matou.